Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman daiman ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah wa mawalah. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Pertama sekali, mari sama-sama geutanyoe bandum mengikhlaskan hati geutanyoe untuk mempersembahkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa bak malam nyoe, dengan kudrah dan iradah Allah, geutanyoe mandum ka meusapat dalam komplek meunasah nyoe dalam rangka memuliakan, menyemarakkan, mensyiarkan, sekaligus menyukseskan acara yang paling rayeuk dalam semua peristiwa yang pernah terjadi lam dunia. Peristiwa yang sangat fenomenal, yang hana pernah terjadi sebelum Nabi Muhammad dan tidak akan pernah terjadi lagi sampai kiamat dunia. Isra dan Mi'rajnya Rasulullah merupakan kebesaran Allah, mukjizat Nabi Muhammad yang sampoe malam nyoe geutanyoe mantong teuingat. Alhamdulillah. Semoga Allah membalas. Salawat ma'assalam untuk Nabi yang mulia, Panghulée alam, gurée manusia, nyang le that-that gurée geukirém lé Allah lam donya. Leubeh kureueng 124 ribée droe gurée. Beurupa nabi, 313 droe beurupa rasul Allah. Limong nyang ulul azmi Nabi Muhammad itamong lam limong nyan. Untuk apa mereka semuanya diutus oleh Allah? Litukhrijan nas minadh dhulumati ilan nur. Singoh di akhirat, hana alasan manusia keutika neutanyong lé Allah, pakon gata hana taibadat? Ketika ada hamba yang menjawab bahwa kami tidak tahu cara beribadat, maka alasan itu ditolak dan hamba itu masuk neraka. Jai that-that geukirém gurée oleh Allah lam donya, teumasok Nabi Muhammad yang mulia merupakan gurée terakhir. Hadirin yang berbahagia, mudah-mudahan Allah selalu tambahkan rahmat dan salam kepada Nabi, kepada keluarga droe nyan bandum, para sahabat, alim ulama yang telah mendahului geutanyoe, yang kita tahu benar bahwa andil mereka itu besar dalam Islam. Kemudian alim ulama, gurée-gurée geutanyoe nyang mantong udeb sampoe malam nyoe, Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan Abu Tu di Blang Bladeh, gurée geutanyoe bersama, beusabe geubri sehat oleh Allah. Meunan cit gurée-gurée geutanyoe nyang laén, nyang mantong na di Aceh pada khususnya, beugeugaséh geusayang lé Allah, dan geutanyoe juga beugeugaséh beutateumé cok iéleumé bak droeneuh nyan, sigohlom droeneuh nyan neuwoe bak Allah bandum. Ketika mutiara hikmah masih ada, kenapa kita lalai dengan dunia ini, tidak memungut, tidak mengumpulkan mutiara-mutiara tersebut, supaya tidak ada penyesalan sampai akhir masa. Kata takzim wa takrim ulôn tuan kepada gurée geutanyoe Teungku Johari, pimpinan dayah, kepada yang mulia gurée-gurée ulôn tuan, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, gurée majlis taklim nyang hadir keunoe malam nyoe, baik nyang ka tuha maupun nyang mantong muda-muda, saleuem takzim ulôn tuan. Nyang ulôn tuan hormati pimpinan gampông Lhok Awe-Awe, Bapak Geuchik, nyang terhormat Teungku Imum gampông, sekretaris gampông, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat, adik-adik lôn mandum, para pemuda dan pemudi gampông Lhok Awe nyoe, kaum muslimin dan muslimat, tamu undangan panitia, baik masyarakat setempat maupun masyarakat tetangga geutanyoe nyang hadir, saleuem takzim. Terima kasih kepada aneuk-aneuk lôn, adik-adik lôn, para pemuda yang begitu bersemangat menyukseskan acara nyoe. Leubeh kureueng meunyoe lôn tuan hana tuwoe, buleuen dua nyang ka u likot ka geuhubungi ulôn tuan untuk acara malam nyoe. Nyoe meunoe inisiatif masyarakat droeneuh dan pemuda droeneuh untuk geuhubungi ulôn tuan untuk menyampaikan ceramah. Mudah-mudahan nyoe acara nyoe lagée harapan Pak Geuchik bunoe beuna faedah, beuna hikmah keu geutanyoe malam nyoe, sehingga meujaga geutanyoe malam nyoe hana sia-sia, Ibu yang berbahagia. Maka watée nyoe tasepakati lé geutanyoe untuk mengikuti ceramah. Mudah-mudahan semuanya aman, nyaman, tentram, bék na masalah sapeue pih, teumasuk aneuk-aneuk miet. Apabila ka karu eunteuk, bék neupreh lôn yue peuseungab, neupeseungab laju, supaya dakwah geutanyoe hana meutheun-meutheun, supaya peue nyang lôn peugah nyan hana ngawur, Teungku, ya. Beuna tepat sasaran, sehingga dan harapan lôn terakhir, terutama bak gurée-gurée lôn nyang hadir, neumeudoa keu ulôn tuan, sehingga dakwah lôn malam nyoe beugeubri lé Allah, beuna faedah keu geutanyoe bandum. Rayeuk peungorbanan droeneuh nyoe, baik harta, teunaga, pikiran, materi nyang laén, untuk sukses acara nyoe, eunteuk lheueh acara jangan sempat arang habis beusi binasa. Nyoe tentunya harapan geutanyoe bersama yang berbahagia. Kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, yang ulôn tuan muliakan, lôn tuan secara pribadi menyambut baik dan berapresiasi yang luar biasa ateueh kegiatan pemuda geutanyoe. Ateueh kegiatan masyarakat geutanyoe gampông Lhok Awe-Awe pada umumnya. Tentu saja droe-droe nyang mandum hadir sebagai pendukungnya. Andai kata hana neudukung, meunijak han, nyang meunan adat nyang tapelajari. Mandum na dukungan. Semoga singoh di akhirat tanyoe tacok bagian, Teungku. Karena geupeugah lé Nabi, setiap pekerja itu ada upahnya, dibayar upah. Takeureuja bak agama geubri upah lé Allah, Teungku. Geupeuupah geutanyoe lé Allah. Padahal itu pengabdian, tapi geubayeue cit lé Allah. Padahal ini kewajiban, tapi Allah juga bayar. Lagée tanyoe tabi bu keu aneuk, tabi bu keu aneuk, nyan kewajiban geutanyoe, tapi Allah bayar juga. Hana sia-sia setiap kebaikan nyang tanyoe peubuet, Teungku meutuah boh até. Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Ureuëng nyang gagas pengajian di meunasah, punya ide, apabila ide-ide itu terjadi, dilaksanakan, cukup jai pahala, Teungku. Na ide bak duek-duek nyoe beuna pengajian meunasah, umpamanya di mana saja, jadeh ipeubuet, cukup jai pahala. Meunyoe hana jadeh, pahala sudah ada. Nyan neucermati, ya, menjadi renungan geutanyoe malam nyoe. Hana geusia-siakan lé Allah Subhanahu wa Taala, sabab singoh teungku mandum meunyeusal bunoe patéh. Mandum meunyeusal. Nyoe kon haba peutakot droe nyoe. Ureuëng peugah mantong nyang teungoh dakwah meunan teumakot keucit. Meunyeusal singoh. Watée malam Mi'raj Nabi geukalon lé Nabi ureuëng péh-péh ulée teungku. Ureuëng péh-péh ulée droe sampoe hanco ulée geuseupot sampoe hanco. Pakon geuseupot ulée? Pakon han muka, pakon han badan? Atau kenapa tidak bagian lainnya dari tubuh dia sendiri? Kenapa otak yang dipukul? Rupanya lam bak ulée manusia, Allah tempatkan ada semacam perangkat alat, alat lunak teungku, untuk berpikir yang positif, yang negatif dan sebagainya. Meunyeusal bak saat nyan nyang geuteumiki, pakon han lôn pike nyang gét-gét masa lam donya, sehingga gobnyan meunyeusal. Watée meunyeusal, meugeupoh teuk ulée nyan, pakon ulée nyoe han tem pike nyang gét. Inilah penyesalan. Mudah-mudahan singoh tanyoe bék rôh ureuëng seupot-seupot ulée teungku. Geubri keuseumpatan lé Allah siat sapoe teuk nyoe, keuseumpatan tidak terulang dua kali. Ya, mandum teubeujroh peue lom menghadapi Ramadan ikeue, beusiap beutôi-beutôi tanyoe untuk menyambut, menjamu tamu Allah, bulan suci Ramadan yang sudah di ambang pintu. Sabab meunoe teungku, yang penting hari-hari tanyoe bekerja bersesuai dengan selera Allah, bukan selera kita. Ketika ada ajaran-ajaran yang menyimpang, yang kontroversial dengan buet geutanyoe, itu kita yang robah, bukan kita robah hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala lagée pemikir-pemikir lawét nyoe neugeucok kebijaksanaan ubena galak awaknyan. Agama kon ata gobnyan, ata Allah. Ada orang-orang ahli di bidang agama, kita tanyakan mereka. Bék perasaan tanyoe, apalagi ada titipan-titipan orang asing nyang yue peubuet bak geutanyoe. Cukup ramé ka ureuëng peuluek bola lam gon droe. Tipak bola lam gawan droe. Jadi, Islam seolah-olah menghambat pembangunan. Tidak. Islam itu agama pembangunan, hadirin berbahagia. Kafé-kafé hana jideungoe teungku nyang macam-macam. Pakon nyang tato lé geutanyoe nanggroe Aceh, hadirin berbahagia, trok bak huköm cambuk, diprotes orang lain. Dibantai Muslim Rohingya, hadirin berbahagia. Muslim Palestina dibantai. Apakah mereka tidak melanggar HAM? Pakon nyang ipeubuet lé ureuëng Islam langsung dicap teroris. Tapi bai peubuet lé awaknyan ka ipeugah ureuëng pungo. Peue bijéh pungo mandum awaknyan? Ban na aneuk muda ipeukaru teungku imum ka ipeugah pungo. Meudeh tapeuriksa ilée, tapeumanoe mangat puléh pungo. Tadrop saboh keu cuntoh. Masa ureuëng pungo trok bak ukée gleh? Trok bak keunoe gaki gleh. Aneuk-aneuk jaroe ya ukée-ukée bak ujong nyan gleh. Ureuëng pungo hai teumé gleh ukée teungku. Nyoe beuneuyakin mandum teungku meutuah. Umat Islam di Indonesia nyoe mayoritas. Tapi kenapa terzalimi? Andai kata lôn yakin dan percaya, andai kata umat Islam lam donya nyoe termasuk di Indonesia minoritas, maka geutanyoe hana jeuet taudeb beuneubatèe. Nyoe na buet-buet ureuëng Islam ipeugah intoleran. Deb na awak peubuet ibadah eunteuk uroe Minggu bak gereja. Pajan teungku meutuah ureuëng lhok awé-awé nyang geujak meusaboh gampông jak peukaru gob ibadah bak gereja? Hana. Pajan na ureuëng Bireuen geujak peukaru gob ibadah bak gereja? Ndak ada. Pajan na ureuëng Sigli geujak jak teut gereja gob? Ndak ada juga. Apakah itu bukan toleransi? Pakon tena ureuëng Islam peubuet ka ipeugah teroris? Nyoe keuh meunoe teungku meutuah. Biôk salah geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe tabanci le that peue daleh, meunyoe tagaséh salah pih beuna. Hana pri-pri agama nyoe diganggu, tapi ingat, semakin diganggu, semakin mulia, semakin besar, karena agama ini langsung dijaga sendiri oleh Allah, karena agama itu sumber daripada Allah Subhanahu wa Taala, kon hasil rekayasa manusia, kon buah pikiran manusia, karena itu bukan budaya. Nyoe payah peubleuet mata, Bu. Nyang keujeuet bék le that mumuek huköm-huköm gob. Nyoe bahaya ureuëng syiek menyangkut akidah. Payah tajaga agama droe ti cit nyoe nyang gét. Tanyoe hana geuyue poh-poh gob, geuyue peukaru gob, tapi gob bék peukaru tanyoe cit. Neukalon uroe nyoe keudroe nyang tapeugah tanyoe, mudah-mudahan bék fitnah sabe lam dakwah, Teungku. Kita usahakan bukan fitnah. Karena dakwah ini bukan untuk mengejek-ngejek orang. Dakwah berasal, berdasarkan akar kata dari kata da'a, yad'u, da'watan, artinya menyeru. Tapakat ureuëng keu gét. Pakon selalu dicurigai. Ureuëng syiek bak meutuah boh até nyang mulia, mudah-mudahan bak asoe syeuruga mandum. Malée that, weueh that até geutanyoe. Azan diejek-ejek. Azan diejek-ejek. Orang pakai cadar diulok-ulok. Nyang ulok ureuëng carông, bekas aneuëk proklamator Republik Indonesia, Kak Sukma i Jakarta. Adék Kak Mega geutanyoe. Bék hana turi. Droen pih hana wéh-wéh bak ulée keubeue nyan. Sajan Kak Mega. Putra ipeugét, ingat jeh. Oi, peugah nyan keubeutulan, kon keubeutulan. Nyang keubeutulan meunoe nunggu lagée malam nyoe na dakwah. Tiba-tiba tahôi ta aneuk miet tanyoe salah sidroe soe na galak tanyoe, tayue mé kasidah saboh. Meusalah tu, itu dimaklumi karena tidak kita tahu, kita kasih tahu sebelumnya. Nyan meuuroe-uroe deungon tuléh, ibaca, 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 dilatih supaya penampilannya supaya maksimal. Apakah itu bukan unsur kesengajaan? Lé sidroe ureuëng nyang carông. Nyan kiban saba raya that-that geutanyoe Teungku, ureuëng Islam, ya. Biôk salah Habib Rizieq payah geuplueng, hanjeuet dong. Nyoe teutap caruah. Nyoe meunoe neuingat, meunyoe hana roh droeneuh andil dalam membela agama Allah, singoh geupeurtanyakan lé Allah di akhirat. Ketika agama lôn dipeuhina-hina, apa sikap anda geutanyong lé Allah di akhirat? Bun meutuwah lôn Teungku. Paleng kureueng neumeudoa, kon teuh apoh gob tanyoe hana ada ajaran demikian. Uman kai lakée mah, ya maaf, maaf, tapi hukum tetap harus berlaku. Bék singoh deungon meudoa, tetap singoh dijajah tilom. Watée cok keumeurdekaan uroe jih Teungku meutuwah, reubot keumeurdekaan, nyan takbir peunteng that. Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan di mana-mana. Tapi ketika Indonesia ini merdeka, Islam diejek-ejek. Nyoe beusadar pemuda-pemuda lôn adoe meutuwah mandum. Bék geulhom bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka tanyoe mandum beuna andil dalam Islam. Meunan jih lagée saran gurée bunoe, saran Pak Geuchik, peudeb beuet meunasah, makna peungeutahuan. Untuk apa peungeutahuan? Karena ibadat huköm jih wajéb. Hanjeuet taibadat meunyoe hana iéleumé. Meunyoe hana iéleumé tidak mengetahui, karena makna ilmu itu dasar dari kata bahasa Arab, itu mengetahui. Tanpa ilmu mustahil kita tahu. Oban hana tateupeue hana timoh rasa cinta. Oban hana timoh rasa cinta, tidak ada rasa ingin membela, karena dasarnya kita tidak tahu apa-apa. Maka wajéb beuna beuet. Adoe meutuwah jaroe 10 lôn ateueh ulée. Daripada terbuang waktu sia-sia, teuh malam adoe meutuwah, dua malam jak adoe meutuwah. Kon keu malem, melepaskan kewajiban dengan Allah. Hana malem, hana desya, sabab geupeuwajéb beuet sagai. Malem hana geupeuwajéb. Bak meunyoe geupeuwajéb malem Teungku, geuthat jai tamong nuraka, teumasok meubalek malem nyoe tamong nuraka. Sabab ilôn hana malem. Meunan syara meutuwah. Tapi tabeuet wajéb. Tadeungoe-deungoe, bék takheun, bék singoh peue-peue na galak tanyoe tapeugah. Ka tapeugah lé Tuhan di langét geuduek, meukan di langét geuduek, peubuet mé reuet u langét. Dipeulogika, nyan ajaran-ajaran Syiah ureuëng nyang ka tamong dum u Aceh. Agama pakai logika. Hai tamong lakai, hana beutôi agama. Nyang meunan lagée. Beuh, peristiwa lagée Isra Mi'raj, ubé raya peristiwa. Kiban cara itamong lakai tanyoe bék ôk. Itamong Isra Mi'raj, iteubiet utak. Karena kemampuan akal kita terbatas untuk menerima hal yang maha besar. Nyan ngon iman, Teungku, kon ngon logika, ya. Jadi kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, meutuwah that-that yang hadir keunoe malam nyoe mandum, paleng kureueng geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Isra Mi'raj sabe-sabe tapeugah, tapi makna jih tacok. Meunyoe na buet-buet lagée nyoe, event-event lagée nyoe, ya, ureuëng tuha, ya, sepantasnya lagée geupeugah Pak Geuchik bunoe. Kita mendukung, memang harusnya demikian. Subhanallah, terima kasih banyak. Sebab pakon, Teungku, dan nyang bék ngejek-ngejek. Maulud Nabi tapeugah, bék na masalah. Yang tidak suka, ya biarlah tidak suka. Tapi payah peugah, pakon lôn peugah meunan. Inyoe nilai agama, nilai agama sakral that dalam jih. Mau ulang tahun Teungku meutuwah tanggal. Ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, kita bikin juga kan? 17 Agustus tapeugét. Dah hana hambatan kan? Tanyoe Islam jiikot kan, hanya na tareubot jameun. 1 Juni kita peringati. 28 Oktober kita peringati. 10 November kita peringati. Peue lom nyang kureueng kok? Lahé KNPI taperingati. Hari Ibu diperingati. Uroe nyoe kana hari bapak lom hari ayah. Bèk weueh ayah. Pakon mulod jeuet keu masalah, man kon meuhantu tak? Ya? Sini pikir lé saya. Bit nyoe, ya, nyan baru bit nyoe. Ulang tahun aneuk tanyoe tapeugét. Ulang tahun keudè pih tapeugét. Trok bak keudè ulang tahun. Hana masalah. Enteuk mulod cit kana karu. Cit keuneuk meuteng paneng bansa nyoe sang. Cit hana meupuruh laén, pakon hana uroh ureueng meu'en batèe, bèk meu'en batèe lé. Ureueng meutarôh bola, bèk meutarôh bola lé. Bèk jak lét ureueng ibadat. Nyoe keunyoe ureueng syiek meutuah tanyoe nyang diadu domba lé gob meutuah. Lôn secara pribadi dalam dakwah selalu menyerukan persatuan. Kan ini bahasa agama. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Beumeusaboh tanyoe. Pakon uroe nyoe neukalon nanti berbahagia. Yerusalem begitu gampang diambil, diklaim lé Presiden Amerika Serikat Donald Trump, ijok keu Israel. Pakon teujeuet? Pakon teujeuet? Apakah dia tidak tahu bahwa umat Islam di dunia mayoritas? Pakon teujeuet? Karena dia juga paham politik secara global bahwa umat Islam di dunia pecah belah, tidak dalam kesatuan. Hana ya gob nunggu. Persis lagèe rumoh tanyoe nunggu. Yah ngon mak karu, mak ngon aneuk karu. Hana kong, hana ya gob. Nyoe keunyoe syedara meutuah. Jadi perbedaan jangan membuat kita hilang saudara, bahkan putus silaturahmi. Lidah tajaga. Ya. Bèk galak peubid'ah-bid'ah gob. Hana neupeubuet na iem ku, le laba. Nyang tem peubuet, alhamdulillah. Nyoe keunyoe nyang di obo, igét peuhabéh péng nunggu, ipeuhabéh péng, ijroh péng dum. Beupeucah umat Islam, tapi kita mestinya sadar. Alhamdulillah, dengan afuah alim ulama, mudah-mudahan tanyoe geupeumeusaboh até lé Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia yang ulôn tuan muliakan. Rukun Islam yang disampaikan lé Pak Geuchik bunoe. Pertama didahului oleh mengucap dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Pakon awai syahadat? Mengaku dulu. Tameungaku ilée bahwa hana Tuhan keubiet-keubiet, taék saksi jaroe gaki lahé batén nyang taseumah melainkan Allah Subhanahu wa Taala dan Muhammad utusan Allah. Ka lheueh meungaku, peubuet. Ya, meunan. Han jeuet tapeubuet meunyoe hana iéleumé, takot salah-salah. Ya butuh pengetahuan. Maka hadirin berbahagia, nilai ibadat seseorang itu tergantung kepada nilai ilmu pengetahuan. Ilmu menunjukkan kepada kualitas ibadah. Sedangkan iman menunjukkan kepada kuantitas ibadah. Nyoe nilai jih. Apabila sidroe-droe ureuëng nilai iéleumé sikureueng, berarti kualitas ibadahnya itu 9, tidak akan lebih dan jareueng kureueng nunggu, maksimal nilai ibadahnya 9. Karena nilai iéleumé bunoe sikureueng nunggu. Nilai iman 6. Iman isyarah kepada amaliyah atau kuantitas ibadah. Le niet ibadah sidroe-droe ureuëng sangat tergantung kepada motivasi iman. Bila nilai imannya rendah, ibadat niet. Bila nilai iman gobnyan teungku meutuah mencapai 9, ibadah banyak. Tapi sebaliknya, nilai ilmu pengetahuannya down atau 5. Le ibadat, tapi le salah. Tangieng dalam kehidupan masyarakat sebagai contoh, mangamoho ibu. Na ureuëng teuh uroe Jumat, lagée bunoe meuseu. Na ureuëng poh 10 ka trok u meuseujid. Lheueh manoe-manoe teuh nyang lewat inong, awai that goe ayah, bah-bah awai beuôk beugalée. Lé gurée bak lôn beuet le pahala. Tamong ju keudeh lam meuseujid teungku. Seumayang sunat tahiyatul masjid dua rakaat, meugeuduek teuk geuiktikaf. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Ibadat teuk. Barô geupiôh zikir atau baca Quran ketika azan dikumandangkan. Nyan poh 10 bunoe teungku ka geujak. Sampai azan, dit na ka pahala. Didukung lé pengetahuan karena malam na geujak beuet, yang dia lakukan itu benar. Meusambot teungku meutuah, ilmé dan iman. Na lom syarat tanyoe nyang laén, geujak saban cit poh 10 cit. I luwa geuduek, i ubak san. Meugeupeugah teuk lawét nyoe ka na boh manok palsu bak tanyoe. Rot deuh bicara lom, yum capli kai treun. Pajan geutamong, watée khatib ék mimbar, itu nilai ibadah sedikit. Nyan contoh dalam masyarakat. Makanya bertautan teungku hadirin berbahagia antara ilmu dan iman, nggak bisa dipisahkan. Maka peunteng that ilmé untuk tajak beuet mangat taturi. Untuk peugah, mesti beutôi ibadat. Ya, ibadat hukum jih wajib, benar dalam ibadah hukumnya wajib juga. Han beutôi meunyoe hana ilmé, nyoe keuh nyoe fungsi hadis Nabi, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Oh na bataih tajak beuet, bataih jak beuet maté. Nyan hadis Nabi teungku. Meunyoe pendidikan Republik Indonesia, nanggroe geutanyoe Indonesia yang kita cintai sama-sama, itu wajib belajar 9 tahun sampai glah sikureueng jak sikula. 1, 2, 3, 4, 5, 6 SD, 3 thôn SMP, nyan minimal pendidikan bangsa Indonesia. Tetapi secara agama, secara Islam, nyan sampai maté, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Pakon mangat beutôi ibadat. Meunyoe hana beutôi, mesti benar, enggak boleh salah. Meunyoe salah kiban cara, han geutimong. Amaluhu mardudatun la tuqbalu. Man keu na meuáh teungku istri, meuáh nyan tangieng na beberapa pandangan. Kenapa mesti dimaafkan? Bunoe ka lheueh beutingat watée awai ka lheueh peugah lé geupeutreun gurée. Tajak beuet sabe tiep malam ngon. Tapi memang hanjeuet di tanyoe ulée lagée éh. Teuh tahu bék peugah teungeut ilée. Meusipak aneuk batée mantong ka tuwoe ileumé. Memori kuto. Tapi sabe tajak dan cukup yakin dan meurunoe geupeumeuáh keuleumahan ibadat sabe lam belajar. Sabab tanyoe utak keu ada peugah geurot, ada geubi lé Allah, iban peugah. Nyang hana geupeumeuáh, nyang hana geupeumeuáh, ureuëng nyang ibadat meumada. Lagée peugah Pak Geuchik bunoe. Ka geuanggab droe lheueh meurunoe watée SD ka seuleusai, nyan ka jeuet keu seumayang. Hana geutem meurunoe lé, ternyata ibadahnya salah, tertolak ibadah. Nyan pasti han geutueng. Sabab ka geuanggab droe beutôi. Ternyata nanti diperiksa salah. Contoh, lam seumayang Fatihah rukun. Membaca surah Al-Fatihah tidak benar menurut kaedah droe. Meurunoe hana lé, teungku. Ka jameun hana tem meurunoe lé, tanggap ka beutôi. Ternyata salah. Salah membaca sama dengan tidak baca. Nyan deungoe beugöt umi meutuah, ya, mangat na laba dakwah malam nyoe. Salah membaca sama dengan tidak baca. Tidak baca sama dengan tidak salat. Ho efek. Ya. Tidak baca sama dengan tidak salat. Na baca tapi salah dianggap tidak baca. Sementara ureuëng nyang hana beutôi baca dan hana baca, nyan hana seumayang. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Bahaya rayeuk teungku. Bék na anggab enteng. Kon mayang-mayang buet nyoe. Tapi lheueh tameurunoe teutab hanjeuet teungku istri. Tapi tinjau lom, pakon hanjeuet? Salah. Ladôm ureuëng keuna keuleumahan membaca teungku, walaupun geuteupeue nyan teukheun hanjeuet. Nyan nyang peumeuáh, meuseu keuna ureuëng hanjeuet kheun ha. Ha. Ha nyang hanjeuet kheun. Meunyoe ha biasa. Sabab sabe na kheun uh, uh, ah, ih, uh. Dia kheun bismillahirrahmanirrahim. Menyentuh kerongkongan. Geukheun dia kan? Bismillahirrahmanirrahim. Him lagée him gampông nyan aju. Geukheun lé gurée bék him teungku. Rahim. Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngon ha teungku. Kheun. Alhamdulillahirabbil alamin. Salah Teungku, ha neukheun Teungku meutuah. Ha. Ha cit teubiet. Adak tapok dada-dada, ha teubiet. Nyan meu'ah Teungku. Nyan geupeumeu'ah lé Allah. Memang hanjeuet. Na lom ureuëng laén hanjeuet geukheun ra, kureueng vitamin R. Mamandum meuren nyan. Geutelepon lôn pih ren geupeugah haba, "Assalamualaikum Teungku Yusri." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Na jadeh malam singoh dakwah i Bireuen?" "Insya Allah jadeh." "Kamoe enteuk meujak beuramé?" R cit Teungku. Kureueng vitamin R. Teukheun bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Geukheun lé gurée, "Salah Teungku." Nyang beutôi, "Bismillahirrahmanirrahim." Rahim. Nyang hanjeuet geukheun ra meunan geulipéh lagée ra lam paruek. Bacaan ra ada dua macam, ada yang tafkhim, ada yang tarqiq. Memang hanjeuet geukheun, geuteupeue salah nyan. Tapi hanjeuet geukheun, ini ada maaf. Kenapa dimaafkan? Karena ini kelemahan pembawaan sejak lahir. Nyan hana dapat ubah. Geuteupeue, geuteupeue, enteuk kheun hanjeuet. Alhamdulillah, ya kan, jeuet kheun ha, tapi R hanjeuet. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Geukheun lé Teungku, "Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim." Beutapriek dada-dada, nak rukung-rukung hanjeuet geuh. Nyoe barô meu'ah. Tapi meunyoe hana tajak beuet, ternyata tanggap ka beutôi, enteuk tabaca Fatihah salah, sama dengan tidak salat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beusoe peumeu'ah nyan yah teuh. Peunteng meurunoe Teungku, ya. Tanpa agama manusia binasa. Tanpa ilmu manusia buta, tanpa agama manusia binasa. Tanpa ilmu manusia buta, tanpa harta manusia sengsara, tanpa ukhuwah manusia terpisah. Ada agama manusia mulia, ada ilmu datangnya harta, ada harta datangnya derma, ada ukhuwah bertambah saudara, ada ukhuwah bertambah saudara. Kaum muslimin yang berbahagia. Siat sapoe teuk sagai udeb mi. Meunurot tinjauan droe teuh seucara adat, ramé-ramé ureuëng dalam gampông droe hana umu nyang 200 thon. Hana nyang 150 lé Teungku. Maka bék tuwoe, teuntée uroe sigaga neu-eu lé KTP tanggai lahé padum bék tuwoe nyoe. Peue na treb mantong. Peulom tanyoe pegawai negeri, meu'ah nyang pegawai negeri mangat that tahitong Teungku, asai ka pensiun, pajan ka pensiun. Mong thon ka beulikot neutamah aju, neutamah aju thon pensiun. Oh, meuseu na ureuëng 150 lam gampông lôn, hanjeuet keu ureuëng lé Teungku. Iek lah ni, lé jakrong tu. Geutoh ék geupike kueh. Hampai lé Teungku, hana lé potensi keu awak nyoe. Watée tuboh sehat, persembahkan yang terbaik untuk Allah. Do something the best for your future. Laksanakan yang terbaik untuk masa depan anda, masa depan ukhrawi, teuta bak Allah. Bék menyesal, hadirin berbahagia, teuta bak Allah. Ya, neukalon dum macam-macam geubri bala lé Allah uroe nyoe. Peue jeuet uroe nyoe peunyakét canggih-canggih Teungku Yusri. Dosa canggih. Nyoe dosa manusia ka woe u likot. Ka meubangkét lom dosa-dosa masa kaum Nabi Lut. Ka na di Aceh. Di Aceh umi meutuah ka na ureuëng meukawen agam tari agam. Karena hana diizinkan meukawen secara som-som, pacaran awaknyan Teungku. Agam tari agam, inong tari inong. Weueh teutat até ka. Peue ka keujadian? Beu aneuk inong, aneuk inong teupeukawen pat tacok cucoe. Tapeukawen aneuk agam ngon aneuk agam, sampéng kiamat Teungku hana cucoe tapeusapat cap lonceng ngon cap lonceng. Apakah manusia tidak berpikir? Apakah mereka tidak punya otak? Ui, peugah lom nyan nyang keu takdir, bék beurangkaho peugah takdir, peugah gob, peugah geutanyoe. Hana useuha mubeuôk kiban takdir. Lagée ureuëng duek bak poh jaga, soe na lewat ngon lakée rukok tibak, meuthon-thon meunan. Itée nyang lé gob pui lé droen hana péng teuga, ilôn ka takdir meunoe payah tatampa mak puléh. Nyan kan BS, bos iet. Malam nyoe, droeneuh nyoe dan ulôn tuan sendiri, meunyoe tapeubencong-bencong droeneuh, malam nyoe hasé. Malam nyoe laju jeuet. Maka walaupun Kapolres Aceh Utara ka ipinah Teungku, kita berterima kasih kepada beliau. Nyang geuhôi aneuk miet nyan uroe nyan secara baik, ya. Geubina, geukoh ôk-ôk, geupuwoe roh, ibarat ka ipinah. Ci han jeuet treb-treb nyang gét. Nyoe meunoe até meunoe. Adak tengok nyang gét kan gét. Itu kerja polisi bagus. Geubina ngon gét. Meunan cit aneuk droeneuh rumoh ibu meutuah, ureuëng syik lôn nyang berbahagia, lôn peugah nyoe beutôi-beutôi karena Allah. Meunan cit aneuk lôn. Taeu sikap ka aneh-aneh, panggil dia baik-baik. Beuteusentuh aneuk tanyong iéleumé walaupun habéh péng neuh ayah meutuah, bék meunyeusal. Keupeue péng dum aneuk hana lam iéleumé? Hana lé singoh ngon Allah Subhanahu wa Taala di akhirat, "Kullukum ra'in wa kullun ra'in mas'ulun an ra'iyatih." Geutanyoe peumimpin, tiep peumimpin uroe dudoe geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala, "Al-mar'ah ra'iyah, ar-rajul ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatih." Sidroe ureuëng agam peumimpin dalam rumah tangganya, singoh geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala, "Al-mar'ah ra'iyah fi baiti zaujiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha." Ureuëng agam peumimpin, ureuëng inong peumimpin, besok ada tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ba beh péng, ureuëng nyang intat aneuk jak beuet, ubena biaya nyang neupeuteubiet, geujamin geugantoe lé Allah dan leubeh le leubeh rayeuk. Neukalon meugasien teuk ureuëng papa dua ureuëng intat aneuk u dayah. Neusiap peuriksa teuk, neupeugah peunelitian. Meunyoe na nyang papa meurundroe gara-gara jak beuet aneuk miet, neu-SMS lôn. Atau neujak meurumpok ngon lôn. Ndak ada. Aneuk miet lagée nyang jak beuet nyang ka beukeureuja sibagai prajurit-prajurit Allah. Gurée-gurée seumeubeuet ka beukeureuja meujadi peugawai-peugawai Allah, Allah nyang bayar gaji. Geujamin keuhidupan bahagia donya akhirat lé Allah Subhanahu wa Taala. Iéleumé nyoe ata Allah. Bék yo meubiôk teungku. Tapi beuistiqamah, beukonsisten. Bék sang nyoe sang keu ragu-ragu. Nyang ragu-ragu han geubi. Lagée nyang ragu nyang geubi. Sabab na geupeugah lé hadis kudusi, geupeugah lé Allah, "Lôn lagée dizan lé hamba lôn, meunyoe dizan hana neubi, hana neubi." Keunan tanyong sigoe-goe tameudoa, "Ya Allah, neubi raseuki," ikheun lé até, sang han geubi, han geubi. Beuyakin. Nyang meunan ureuëng syik bak meutuah nyang berbahagia. Peue neulét donya? Nyoe kon siat sapo geukeubah lé Allah Subhanahu wa Taala dalam donya nyoe supaya teuh sadar, sadar, sadar. Ketika mantong sehat, gunakan kesehatan. Cukup jai contoh teungku meutuah meunyeusal mandum lé peubuet. Peubuet nyang hana gét dudoe meunyeusal. Neukalon mantong bak TV, di peuleumah peureuté-peureuté koruptor. Ban diseret ke meja hijau, didrop lé KPK, termasuk ketua Golkar, Novanto. Ka sakét. Saya kali ceumeucue langsung sakét. Itaya nyang beungéh teuka aneuk miet muda gampông ureuëng cue bak plam gob saboh malam, dicok bak plam gob saboh, tujoh boh keuturonan tadam. Padahai bak plam saboh padum yum. Nyang cue péng rakyat dum beu hana teuingat teuh. Sabab ceumeucue secara gleh ngon polpen nyang ceumeucue. Lé peugét anggaran bebé raya meudiweuek-weuek teuk secara berjamaah ceumeucue. Beudumnan 2,3 triliun ceumeucue kan mandum-mandum sejahtera bangsa Indonesia sebenarnya. Bak e-KTP. Oleh nyan peugah nyoe hana lom, saya ndak ada, nggak ada, nggak ada hubungan, tahu pun tidak, nggak kenal. Kalau memang saya ada mencuri uang negara, saya siap digantung di Monas. Ya, ya, mao. Ibu-ibu aneuk ngon péng nyan, dibloe moto aneuk ngon péng nyan, dibloe moto inong nyang moto, dibloe kacamata itam inong ngon péng nyan. Idroe aneuk meuwoe-woe rata umong ngon keumudahan, yak sek jendrang neupula timon. Pula capli, pula bawang, syara-syara lôn bak-bak binéh ren malam geumeukak geutot jagong. Hana weueh teuh. Ipak peukai cok lé awak carông-carông nyan. Meunyoe kon agama keu sapeue kon nunggu nilai-nilai agama dikesampingkan, maka ini kejadian. Maka geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala pakon? Karena dosa manusia semakin canggih, bèk tuwoe talôn peugah bunoe. Sebab pada hakikatnya semua dosa-dosa manusia tiep-tiep uroe geupeusapat lé malaikat teungku lagèe droe peusapat kayèe watèe uroe. Nyoe umpamanya malam nyoe sinoe na dakwah. Malam nyoe dakwah nyoe peureukeun bekas-bekas pluek aqua berserakan dum. Selesai acara, panitia teuk geukutép, geupiléh mandum pluek aqua nyan, geuboh nyan supaya bersih halaman. Demikian halnya di dunia ini, bunoe patéh. Setiap saat, setiap hari, malaikat geukumpulkan dosa-dosa manusia yang dilakukan oleh manusia. Ke mana mereka bawa? Geucok lé malaikat, geusumpom keudéh u laôt. Óh trok u laôt, beureubot eungkôt-eungkôt jak pajoh desya. Óh lheueh pajoh desya nyan lé eungkôt, na eungkôt nyang maté-maté. Óh lheueh maté jeuet keu bangké, bangké nyan jeuet keu peunyakét. Geucok lé Allah peunyakét nyan geuboh keudéh u glé, lam uteuen. Selanjutnya pada gilirannya penyakit itu diturunkan oleh Allah. Idong bak padé, idong bak timon, bawang, camplih, tomat, tumbuhan, bak kayèe, bak mamplam, bak pisang. Idong bak ureueng, geumè u laôt, idong bak eungkôt, keumudian geumè u neuheun, idong bak udeueng, macam-macam dum. Nyoe jeuneh peunyakét. Pada hakikatnya, penyakit itu timbul, bala itu timbul karena dosa manusia. Seumaken le dosa, seumaken le bala. Macam bala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ikutilah dunia, tinggalkan dosa. Hana geutam seutôt donya teungku, tapi tinggalkan dosa. Usahakan hari-hari tanyoe bèk na dosa yang sengaja yang kita lakukan. Meunyoe ka meudosa kiban cara teungku istri, langsung tobat, istighfar. Geupeugah lam hadis Nabi, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha." Ikutkanlah kejahatan dengan kebaikan untuk membersihkan dosa atau kejahatan yang Anda lakukan. Lheueh seumayang bèk tuwoe, "Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Setiap saat, beuna watèe teungku keu droe, kon keu gob. Untuk droe nyan, kon keu gob. Meuseugiyue lé gurèe bak seumeubeuet, kon keu gurèe, keu geutanyoe teungku. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim, min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi. Dosa, lakèe amphon dosa bak Allah. Nabi Adam teungku gara-gara meudosa ngon Allah geupajoh boh kayèe teularang dalam syeuruga, 40 thon geuistighfar. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Nuh dalam pruet eungkôt geuistighfar, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Apa salahnya? Ini pun diperdebatkan. Nyoe pih jeuet keu masalah. Peue istighfar lheueh seumayang, berarti seolah-olah meunokon tapeubuet desya. Nyan lém trak nyan. Lé pat geubeuet hom. Galak that beukaru gob abah. Ya? Bèk tapeupeucah, hai tatanggung jaweueb singoh ngon Allah Subhanahu wa Taala, deungon dua hana tem droe lagèe dipeugah bunoe hana masalah. Ya Allah, hana masalah. Lheueh seumayang na ureueng istighfar, doh hana tem. Hana peue, ya Allah. Ureueng ya Allah bèk kheun keu ureueng nyang istighfar, ureueng istighfar bèk kheun keu gob. Nyan nyang tapeugah lam ceuramah lagèe nyan sabe, supaya tanyoe tetap dalam persatuan. Bèk galak that kheun keu gob. Kaum muslimin dan muslimat yang that mubahgia, ikutkan kejahatan dengan kebaikan untuk menghapus dosa-dosa. Bèk geubri lé bala lé Allah. Uroe nyoe teungku beuneuingat, beuhati-hati, teumasok adoe lôn nyang muda-muda, gata adoe bèk sagai-sagai roh andil dalam rangka menghambat agama Allah. Gata bèk roh andil adoe meutuah untuk peuhina agama Allah Subhanahu wa Taala, tadong rot keujahatan, mem-backup maksiat. Na ureueng nyang bela LGBT di Aceh. LGBT keuneuk peuudeb gob, nyoe program gob, teungku hadirin berbahagia. Lesbian, gay, biseksual, transgender, geukutok lé Allah. Ka lheueh geutam dalam agama, jangan kamu melakukan perbuatan fahisyah. Apa itu perbuatan fahisyah? Homoseksual, penyimpangan seks. Timoh bala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik bak meutuah, uluran tangan kita bersama sangat diinginkan dalam agama ini. Beuroh andil dalam agama Allah, saling mengingatkan. Lôn peuingat droeneuh malam nyoe, singoh neupeuingat lôn, ureueng syik meutuah. Enti peuingat lé gob seucara gét, bèk beungèh-beungèh. Cara peuingat pih beugét. Na aneuk muda dalam gampông gabuek ngon sabé, hôi peugah beugét. Beumeuklèe, bèk lam kawan ramé, malèe jih. Nyoe malèe hana asé teungku meutuah, arang habis besi binasa. Oh ban tapeuingat seucara seundiri-seundiri, jih hana malèe, dikagumi geutanyoe. Gét that akai bapak nyan geuhôi geubri naseuhat keu lôn sabé. Nyoe meunan cara teungku. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ada aneuk droe tapi meunan cit, bèk neukheun bui-bui keu aneuk. Lam ceuramah sabe lôn peuingat, na nyang kheun asèe keu aneuk, naudzubillah, "Anjing kau." Keu aneuk droe geuasèe geukheun. Ma aneuk kon weueh, masa asèe keu lôn. Singoh ikheun lé gob beungèh teuh. Ikuti cara udép nèk-nèk tanyoe jameun kiban geukheun keudroe lé nèk, lé mak, lé yah droeneuh. Inoe hak neuwoe aneuk meutuwah, aneuk meutuwah bak ujong. Aneuk meutuwah boh até keu lom ka seumayang aneuk, padahai cit hana seumayang, tapi aneuk meutuwah kheun. Sabar dalam mendidik. Alah hai putroe meutuwah, ya inong putroe kheun. Ya agam raja, raja lôn ka lheueh seumayang neuk, raja kheun. Jadi anak-anak itu dekat dengan kita. Tapi meunyoe gasa teungku, akan gasa lom jih singoh. Nyoe keuh beujroh meutuwah. Kata-kata jaga mulut, ya. Babah jaga beugöt. Peuramphon lam rumoh. Inoe hana iwoe lé aneuk asèe aja. Bayo aneuk, "Ka lheueh ka seumayang asèe?" Ikheun lé aneuk, "Ma asèe pajan phon ka seumayang?" Memang ikamoe hana teungku istri, lôn yakin cit hana mi meutuwah. Keupeue cit neupeugah, mangat bèk na, bahwa tateupeue nyan hanjeuet. Watèe phon tameukawen teungku meutuwah, tamat jaroe malém, tamè jeulamè, tagaséh tasayang, lam kandongan tajaga beugöt, uroe peutreun takhauri, tasie kaméng-kaméng, terek asèe keu nyan buet. Nyang keujeuet-jeuet keu ma bèk manyak-manyak. Bèk tamat SMP ka na meukawen aneuk miet, lagèe nyan poh. Peue ka meukawen lé SMP, teuh tanyoe linto mantong meu'en bruek keudroe. Lakoe hana teu'oh peutimang, aneuk miet hana teu'oh peutimang. Ya agam-agam meunan cit jak beuet dum tuah. Bah tamat kitab jak, han tamat kitab Arab, tamat kitab-kitab Jawa meutujoh boh. Tateu'oh peutimang rumoh tangga. Bèk bana HP second saboh kawen bak abah. Peue meukawen, tateu'oh tan. Oh ka siap meukawen. Ya, beusijuek lam rumoh tangga teungku, teuh damé, kon masalah kaya. Kaya le gob teungku. Kon masalah seunang, seunang le gob. Ketenangan yang sedikit manusia peroleh. Supaya tenang udép kiban cara teungku istri, hati beubereh. Hati beubereh, bèk suuzan keu gob, bèk macam-macam pikiran, beutaat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pakon ladôm ureueng ibadat na, dumpeue na, teutapi gobnyan susah. Nyan tapeugah pageue syiek bunoe. Karena pageue hana teungku, hana tasawuf bèk treuk. Tanaman na geupula, macam model geupula tanaman, tapi geujaga hana habéh rot kaméng nyoe. Ha? Payah jaga beuna tanaman. Supaya seulamat tanaman, peugöt pageue beugöt. Hati beugöt. Pakon peunteng hati, takwa bak hati duek. Geupeugah lé Nabi, "At-taqwa hahuna." Keunoe geutunyok lé Nabi lhèe goe. "At-taqwa hahuna." Takwa itu di sini. Nyoe sinoe. Pakon bak hati? Karena hati merupakan the central of the body. Nyoe sentral. Hati tidak pernah bohong. Nyan payah jaga beugöt-göt. Makanya neumeudoa bak Allah sabe, "Ya Allah, neupeuteutap hati lôn bak agama Droen, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatik." Wahai Zat yang membolak-balikkan hati, neupeuteutap hati lôn, ya Allah, bak agama Droen dan tetap taat kepada agama-Mu, ya Allah. Lakée lé-lé seumayang. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia, donya nyoe taikot jeuet tapi tinggalkan dosa, tapi donya nyoe teungku hina dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Hina, leubeh hina bak bangke. Bak saboh watée Nabi berjalan di pasar, bak ngon meurumpok deuk saboh aneuk kaméng. Kaméng nyang hana sempurna, geulinyueng jih ubeuet. Ka jeuet keu bangke, geucok teuk lé Nabi Muhammad, geupeuleumah bak ngon, bak sahabat nyang jak. "Hai, gata lôn bi bangke nyoe gata tatueng?" "Bék, ya Rasulullah, jangankan ka maté, meu-udeb pih karena kaméng nyan na keuleumahan, cedera, ha lôn tueng." Oh, meunan ya. Akan beginilah dunia ini. Allah geupandang leubeh hina donya nyoe daripada bangke. Bék taseutôt donya nyoe. Saboh malam Nabi berjalan, saboh watée Nabi berjalan dengan sahabat di Madinah, melewati sebuah kampung sehingga trok daerah Bukit Uhud. Neukheun lé Nabi, "Hai sahabat lôn, andai kata Allah neubi méuh dan pirak keu lôn ubé Bukét Uhud nyan, lôn tuan hana nyaman udeb, hana seunang udeb, sigohlom méuh dan pirak nyan lôn bagi-bagi keupada teutangga teudekat, kanan kiri muka beulakang, sehingga 1 dinar tinggal saja untuk bayeue utang. Leubeh bak nyan lôn tuan hana galak." Akan lagée nyan keuh singoh, geupeugah lé Nabi, "Singoh di akhirat, hai sahabat lôn, ureuëng nyang kaya raya nyang le harta akan seudikit nikmat. Keucuali," nyoe haba-haba lagée nyoe payah deungoe babeh nyoe. "Keucuali," bék salah muphom eunteuk, bék eunteuk droeneuh peugah, "Uma ureuëng kaya hana nikmat sagai." Kon meunan nyoe. Keucuali ureuëng kaya nyang sabe-sabe na peuduli teuhadap keupeuntengan agama. Droeneuh kaya, paleng kureueng aneuëk neukheun, "Neuk, bloe ju bajée beugét-gét jak beuet, neuk, mangat seunang até keuh. Bloe jai jakrong ju peuneumeuôn. Na ngon gata aneuëk meutuwah, aneuëk yatim nyang jak beuet hana kitab. Puwoe rumoh tanyoe neuk, tatanyong peue kitab peureulée, jok." Nyan ureuëng kaya lagée nyan keuh nyang seulamat. Sabab maken le kaya singoh di akhirat, maken treb peumeuriksaan. Treb that hisab nyoe. Maka eunteuk lagée nyan, eunteuk taingat nyan, Teungku, dak jeuet kaya tanyoe saboh kaméng mantong jeuet. Uroe-uroe tanyoe saboh kaméng, talôn ya Allah, pane, ata lôn bloe, lôn peutimang, meuaneuk pih talahé ka maté. Ka seuleusai. Nyan le that harta jigabuk nyoe. Tapi meunyoe roh bak jalan Allah, bah beukaya tanyoe, manjeuet dibantu agama, bék salah-salah muphom. Eh? Maka geukheun lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak sahabat, "Eh, gata taduek sinoe saboh, lôn jak that." "Gét, ya Rasulullah." Nabi terus berjalan sehingga malam uroe Teungku ka geulap gulita. Tiba-tiba na suara dentuman lagée su geulantur, duam, su meunan. Meuteukejut geutanyoe sahabat meunoe, "Nyoe peue teujadi ateueh Rasulullah?" Geuneuk jak seutôt lam seupôt buta nyan, han geuneuk jak seutôt, sabab geupeugah lé Nabi, "Gata bék tawéh-wéh, tapreh lôn gisa." Teuingat keu amanah nyan hana geujeuet wéh. Sehingga Nabi Muhammad gisa, geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, lôn khawatir that bunoe. Watée droen ka jiôh dalam pandangan lôn tuan lam seupôt-seupôt, suara dentuman lagée su geulanteue meunan deuh lôn deungoe, lôn khawatir. Lôn keuneuk jak seutôt, tapi teuingat amanah droe hana neubi wéh-wéh." "Oh, na tadeungoe gata. Nah, apa itu ya Rasulullah?" "Jibril turun mendatangi saya. Jibril geujak meurumpok ngon lôn tuan." "Oh, meunan, ya. Peue neupeugah lé Jibril?" Geukheun lé Jibril bak lôn, "Hai Muhammad, man mata min ummatika la yusyrik billah syai'a dakhalal jannah." Hai Muhammad, soe mantong nyang maté daripada umat gata, nyang maté jih nyan hana pernah mensyarikatkan Allah dengan sesuatu apapun, hana geupersekutukan Allah Subhanahu wa Taala, maka masuk syurga. Geukheun lé malaikat Jibril, geupeugah bak ulôn tuan, hai sahabat lôn. Qultu, sehingga lôn teumanyong bak Jibril, "Wa in zana wa in saraka?" Walaupun dia berzina dan mencuri? Ya. "Wa in zana wa in saraka." Walaupun dia mezina, walaupun dia cemucu, iji na tobat, oh maté hana bersyirikatkan Allah Subhanahu wa Taala, dia masuk syurga. Nyoe beurita geumbira keu geutanyoe Teungku. Bék putôh asa ateueh rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Beuyakin droen geutulông lé Allah, tapi ibadat uroe ngon malam maté meubahgia. Meunyoe meunan, bék lalée ngon donya, bék sampai tanyoe Teungku digilas lé donya. Takumpolkan harta benda uroe-uroe ngon malam nyang hana rôh bak jalan Allah, bahaya. Deungon neupeugah lé Allah, "Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddah wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabasysyirhum bi'adzabin alim." Celakalah ureuëng-ureuëng nyang keubah méuh dan perak, nyang méuh dan perak nyan, wa la yunfiqunaha fi sabilillah, hana rôh nafakahkan bak jalan Allah Subhanahu wa Taala, kriet keu agama. Geuhitong-hitong keu agama, padahai abéh tanpa makna nyang hana geupeuduli, tapi abéh keu agama, geupeurhitongkan that-that. Fabasysyirhum, tapi thée bak awaknyan, hai Muhammad, neukheun lé Allah, bi'adzabin alim, dengan azab Allah yang maha dahsyat. Sehingga watée nyan Nabi Muhammad neumarit, watée treun ayat nyan, "Tabbal lid dunya, tabbal lid dinar wa dirham." Celakalah bagi ureuëng nyang peuhamba droe bak donya, bak méuh dan bak perak. Celaka. Sahabat yang mendengar hadis Nabi ini, ibu yang berbahagia, gemetar, teumakot geuh. Geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, supaya kamoe bék celaka kiban cara?" Meunyoe kamoe lét-lét donya, kamoe lét méuh, kamoe keubah méuh dan pirak, ceulaka meunyoe hana rhoh bak jalan Allah, supaya kamoe bahagia, bahagia peue atra nyang kamoe keubah. Nyang meusti kamoe keubah. Neujaweueb lé Nabi, "Liyattakhiz ahadukum lisanan dzakira wa qalban syakira wa zaujatan shalihah tu'inuhu ala amri akhiratih." Hendaklah dimiliki lé sidroe gata nyang pertama lisanan dzakira, lisan yang senantiasa berzikir, menyebut-nyebut nama Allah Subhanahu wa Taala beusabe, Teungku, meuratéb. Meuratéb sabe ingat keu Allah. Sebut nama Allah supaya Allah geuseubut nan geutanyoe. Ubé bék, Teungku. Bék jeuet keu masalah. Hai le ni. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la masyhuda illallah, la ilaha illallah, wahdahu la syarika lah, ilahan wahidan wa rabban syahidan la ma'buda siwahu, wa nahnu lahu muslimun. Bék sagai goda lé Iblih, Teungku. Ban tameuratéb sa, teungeut langsong. Bai peugah nyoe sateuk na bola, ka teubli lom. Cukôp le meunan ko hai daerah lôn gohlom, daerah droe gohlom keudroe. Meuseu beuet meunasah teungoh kureueng, tamulai cit poh 8.15, barô teungoh kureueng. Wow. Mata bak jeuem. Geukalon lé Teungku. Haho, haho, haho. Tatôb keudeh daripada neupajoh kitab-kitab lé awak droeneuh. Gét tatôb, Teungku, bék awai-awai, bah awai bék yôh, bék teulat-teulat that, teungoh hai jak lé. Nyan cit ka na ureueng cakop meunan. Teungoh jeuem tabeuet, peue atra tatanyong. Gohlom tateumanyong, gohlom geujaweueb ka abéh watée. Nyan goda, Teungku, baik droe maupun lôn tuan. Ya. Zikir supaya geutanyoe geuingat sabe lé Allah Subhanahu wa Taala. Ingat kepada Allah, lisanan dzakira, lidah beubasah ngon zikir. Sabe-sabe meuratéb. Bék singoh meuratéb watée ka geubi geumpa raya lé Allah Taala nyang hana meusoe yue pih, seureuntak meuratéb. Asai ka gok-gok ka teuingat. Nyang keudua, wa qalban syakira, hati nyang bersyukur. Beuna sifeuet qanaah. Watée geubi raseuki lé Allah Subhanahu wa Taala uroe nyoe 100 ribée, bék pép-pép. Geuyue ngieng ureueng miyueb geutanyoe gohlom tem 50 ribée meurumpok. Idroe meunan cit ibu meutuah ureueng chik lôn. Geupuwoe amé-amé ureueng nyang lé cok bang u rumoh. Bi raya geutiji, eungkot amé-amé. Oh, raya that eungkot cok bang, padum neubloe? Hana peubloe lé. Ladôm ureueng agam hana galak di ateueh nyang yum. Padum neubloe, bang? Hana peubloe lé, na palak kah? Syukur alhamdulillah ya Allah, ka neubri raseuki uroe nyoe keu suami lôn sehingga geubloe eungkot mangat, seunang aneuk lôn uroe nyoe teuk malam jak beuet ipajoh eungkot mangat, alhamdulillah. Syukur. Singoh geupuwoe, Teungku, udeueng breueh. Ubé-bé breueh, mangko udeueng. Keulah lé ureueng awai, udeueng breueh, udang beras, Bu. Hai breueh kon beras. Nyan peue ayah, hai? Udeueng breueh, Dek. Keu eungkot uroe nyoe. Maté hana payah bloe breueh lé. Ka geupeunyanyi telepon. Maunya bersyukur juga. Nyan peue jeuet bang uroe nyoe hana péng adoe meutuah, udeueng breueh lôn bloe saboh tumpôk 5 ribée rupiah. Amphon laén dah peucah asam, aneuk miet jih jak beuet ipajoh bu. Alhamdulillah ya Allah, walaupun udeueng breueh keudeh. Sementara tetangga sampéng rumoh lôn, ya Allah, kadang meubu that, keudeh geuyue ngieng. Nyang geujeuet geupeuingat udeb geutanyoe Teungku lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Unzuru ila man safala minkum wa la tanzuru ila man huwa fauqakum." Nyang keujeuet meuhan tapatéh amanah dari Rasulullah binasa udeb. Perhatikanlah olehmu, tangieng lé gata ureueng nyang udeb di miyueb gata. Bék tangieng ureueng nyang di ateueh gata. Yang demikian itu supaya anda tidak mudah meremehkan nikmat Allah nyang na bak gata. Meunyoe tangieng gob nyang ateueh nyan remeh ata Allah Taala. Lheueh taraka ureueng nyang meurumpok péng 150 ribée. Takheun 150, han trok 200 dak urah. Peureulée ureueng nyan cit 200, 150 geubi, ya Allah. Han geubi 50 teuk. Nyan hana yue mantong 150 meunyoe gara ka pép-pép nan. Ameudeh kan teuingat neuh, alhamdulillah ya Allah. Ipa pulan jih ureuëng nyang meukat untuk bloe abu mantong padahai suek péng langkée. Kan keunan teuingat. Ilong cit na 150 ribée. Nyan remeh that nikmat Allah nyang na bak geutanyoe. Sabab ta-eu ateueh sabe. Kana moto saboh tanyoe. Na péng bloe saboh teuk keu mak. Igob mita ngon tan. Nyoe keuh hana syukur. Padahai meunyoe syukur, teungku, meunyoe na sifeuet qanaah nyang geujak geupeuingat keu ureuëng inong, bergaullah dengan suami anda dengan sifat qanaah. Peue nyang geupo, alhamdulillah. Watée hana geupo, bék na masalah, mangat udeb seurasi lam rumoh tangga, bék karu, bék kek kok. Bék centang peureunang, prak pruk lam rumoh, teungku, lagée tinju hana juri sabe. Kiban tinju hana juri, karu tan soe peublah, teuhék barô blah keudroe. Nyang keulhée, "Wa zaujatan shalihah tu'inuhu ala amri akhiratih." Hendaklah dimiliki oleh seseorang kamu, istri yang salehah. Inong nyang salehah, nyang ditulông lakoe dalam peukara akhirat, ditulông lakoe dalam peukara akhirat. Na peungajian meunasah geupeuingat lé ureuëng inong, suami teulat geuwoe hana geudeungoe peungumuman. "Cut bang, saat nyoe na lôn deungoe peungumuman, malam nyoe, malam Hamèh na beuet meunasah." "Oh, gét, Dek, terima kasih, Dek. Gét, abang jak inoe." Nyan inong meutuah. "Cut bang, ka lheueh na seumayang Maghrib?" "Gohlom, Dek." "Ah, toh lôn peulaku, tanyan jak seumayang lé." Nyang meunan ibu. Suboh payah tajaga. Neupeugoe. Bék neujak tôb ngon guni. Ka geuhôi suboh, neupeugoe, "Bang, neubeudôh, Bang. Neuseumayang suboh dua rakaat ju, Bang. Wah, cukup brat desya nan seumayang." Ini duek ju bak geulinyueng bék wéh-wéh. "Ah, Bang. Bang lé. Ai soe mantong nan lah, kan? Bang Joy. Bangon, Bang. Ya, Bang hék that. Beupané ék tabeudôh, Teungku. Taéh poh 4. Teungoh 5 suboh taéh. Poh 5 lewat 15 kai peugoe. Kan cukup brat. Nyan nyang meunan-meunan hana geupeumeu'ah, hana tinggai seumayang suboh, rumoh hana geupeumeu'ah, sabab karab suboh mantong taéh. Alèh meujaga teupeu tujoh, peubuet-peubuet. Meunoe kon ék tapreh mulai Maghrib nunggu sampai poh 2 malam adék aneuk keumuen sipak bola. Adék Ronaldo, adék Messi, aneuk pak cik. Lagèe nyan suboh, lagèe nyan teungeut. Ék geupeumeu'ah, ci neutimang keudroe nilai. Ngon akai lé bèk lé ngon ileumèe. Kiban cara geupeumeu'ah. Maka ureueng inong nyang seutia keu lakoe han geuwèh-wèh, neubeudôh Cut Bang. Cut Bang memang brat. Oh. Nyan neukheun Cut Bang nyan. Bèk neutakot lôn. Lôn ureueng meutakot gob. Memang cit brat droeneuh. Bak neubeudôh, hék that, meuri ié babah ka peunoh bantai. Neubeudôh siat Cut Bang dua rakaat lagèe suboh supaya mangat singoh di alam barzakh nyang meunan. Tapi bèk karu-karu ibu, bèk bahasa kuto, bèk bahasa hana sopan ngon suami, walaupun ka lagèe nyan lakoe teuh. Beugöt bahasa, teutap beugöt. Han cit jaga nunggu, nyan beuna ikhtiar laén bu, bèk neutem talông. Cok andok-andok sikrek, neuceureulob lam kulah aju. Ka basah andok, neumè, neupeuduek aju ateueh muka geuh. Tapi bèk le that ié lah, meunyoe leubeh ié neucupak u luwa lé, bèk langsong teuka nyang maté enteuk. Ka lheueh neupeuduek andok ateueh muka, mundur 5 meter. Bèk meutepek ateueh jeundela teungoh malam. Nyan usaha, nyan contoh, ya. Idroeneuh teknik pelaksanaannya tergantung tanyoe masing-masing lah, ya kan? Hana meusti sama lagèe lôn peugah. Tapi usaha na, singoh beungoh kan, memang beungoh cukup palak gerak geupoh droe, maka jih droe meudedong meunyoe di luar jangkauan lah, hendak jangkau meunan. Singoh geusadari lé suami droe, geusadari beuneupatéh. Lama-kelamaan dia berterima kasih kepada Allah. "Terima kasih ya Allah, lôn meukawen ngon si meutuwah nyan, meurasakan cit hantom bée seumayang suboh. Memang watèe seulama ngon jih sabe peuingat lôn, sabe peuingat lôn. Memang beungoh phon dak meukai wéh cit habéh. Tapi lama-kelamaan menjadi biasa." Nyan contoh kecil, Teungku meutuwah nyang meubahgia, ureueng inong meutuwah. Lakoe sidroe tokoh, ureueng inong geujaga keutokohan suaminya. Hana geucemari lé gobnyan, sikap dia, cara peugah haba, cara tindakan dalam masyarakat, benar-benar mendukung keutokohan suami. Inong meutuwah. Kiban geudukong Nabi Muhammad lé Khadijah. Kiban geudukong Saidina Ali lé Fatimah. Kiban geudukong Nabi Muhammad lé Aisyah, Saudah, dan sebagainya. Maka mereka dihormati dalam Islam. Ureueng syiek bak meutuwah ayah nyang berbahagia, nyoe keuh contoh meumandum. Supaya geutanyoe seulamat atawa bak Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang bèk sagai tatinggai. Ileumèe ka na bunoe, ka na wajéb meurunoe Teungku meutuah, ka tatong ibadat. Karena ibadat mesti benar, ka na dasar beuet bunoe teuh meureubahagia. Selanjutnya, apa lagi yang penting? Ikhlas hukumnya wajib. Meunyoe hana ikhlas, tidak ada ridha Allah. Ban ka ikhlas, geuridai lé Allah. Ban ka geuridai, geurahmati. Ban ka geurahmati, geubri syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon brat seumayang tameuceukeut malam nyoe? Karena peristiwa Isra Mi'raj nyoe ulang tahun seumayang nyoe. Apabila Isra Mi'raj tan soe peugét lé bak saboh saát, nyan keuh jeuet peunteng nyoe lom. Ya, peunteng that neupeugét tanyoe. Kon masalah tanyoe ka tateupeue, ka tateupeue mandum. Watée hana neupeugét lé, singoh aneuk droe, aneuk lôn, watée tanyoe ka maté, hana tateupeue lé tanyoe. Ketika Isra Mi'raj tidak diimani, seumayang hana soe tem lé. Pakon han tem seumayang? Karena kaitan Isra Mi'raj dengan salat. Karena malam Nabi Mi'raj keuh geuteurimong seumayang, perintah seumayang daripada Allah Subhanahu wa Taala, maka nyoe wajéb neupeugét. Mangat jiteupeue lé aneuk tanyoe. Bék saboh, bék singoh ka ipeugah Isra Mi'raj nyan kon hayalan, lumpo. Hana mungken taeu u langét. Hai meunyoe tanyoe cah hana mungken dan peubuet tanyoe u langét pun urusan tanyoe deh. Nabi Muhammad geupeuék u langét lé Allah Subhanahu, nyan mukjizat Nabi nomor dua besar setelah Al-Quran. Nomor dua paling rayeuk setelah Al-Quran, hana laén nyang hebat. Mukjizat Rasulullah. Man kuasa Allah, bupakah hana mungken nunggu Allah punya kuasa. Maunya Allah Isra Mi'raj itu. Lé sidroe profesor doktor di sebuah universitas di Indonesia, nyan ka awai ka iteumuléh nunggu, dibi materi kuliah kepada mahasiswa, ipeugah lé profesor doktor nyan, Muhammad itu mimpi. Ke langit, mimpi. Mahasiswa nyoe nyang hana basic agama, ipatéh. Mahasiswa nyang na basic agama, han ipatéh, tapi han jeuet bantah. Pakon han jeuet bantah? Karena keterkaitan dengan nilai. Nyoe meunyoe kubantah ka hana nilai droe ku, ka hana lulus. Han jeuet bantah nunggu. Beredarlah buku profesor doktor nyan nanti berbahagia. Nyoe keunoe cupa dan bahaya raya that. Nyang keujeuet Teungku meutuah, seulamat bagi droeneuh, berbahagia aneuk na lam dayah. Jak sikula hana masalah, hana soe tam, tapi beuet teutap beuna. Mangat seulamat akidah. Bék ipeunafi ayat Allah. Nyoe Isra Mi'raj nyoe kon hayalan ulama nunggu. Isra Nabi Muhammad geuceurita lé Allah dalam surah Al-Isra. Sementara Mi'raj Nabi geuceurita lé Allah dalam surah An-Najmu. Dalam Al-Quran kon hayalan. Oh, tapeugah hana mungken, ha mungken bak akai, bék neumé ngon akai, teungku reuloh akai. Dengan iman. Meunyoe tapeugah Nabi Muhammad nyang meulumpo, adak meulumpo, hana geumeudawa Abu Lahab jameun. Pakon Abu Lahab geutulak Isra Mi'raj? Karena geupeugah lé Nabi beutôi-beutôi ka lumpo, adak geupeugah lumpo lé Nabi, ka geupatéh Abu Lahab. Lôn meuklam Muhammad, ahai Abu Lahab, lôn meulumpo, lôn ék keudéh u langét. Itu Abu Lahab, ka lumpo lom malam singoh meutuah, malam lusa lumpo lakée. Dan meunyoe nyoe lumpo nunggu malam nyoe keupeue taperingati mimpi mé teuh. Kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Gampông Lhok Awe-Awe, dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati mimpi Nabi. Keupeue taboh-boh teuh. Nyoe benar adanya. Pakon terjadi? Maunya Allah. Memang hai tapike ngon akai nunggu kiban dak ék keudéh u langét. Tanyoe ka beutôi lah. Mam geumé lé Allah, pakon hana jadeh. Nyoe sabe-sabe payah tapeugah contoh keu aneuk tanyoe, bék peugah hana singoh. Bék peugah lumpo Rasulullah. Dipeugah lom lé profesor nyan dalam sebuah buku tulisan beliau, Muhammad itu Isra Mi'raj dengan ruh. Ibantah lé ayat nyoe teungku, sabab bak ayat Allah menyebutkan bi abdihi. Meunyoe beutôi ngon roh, redaksi matan ayat kon lagée nyan, bi ruhihi. Ipeugah ngon badan mantong tanpa roh, leubeh-leubeh tidak mungkin teungku. Roh ka iteubiet, kiban ijak badan. Meunyoe memang ngon badan, maka ayatnya akan bi jasadihi. Tapi ayatnya yang beutôi, bi abdihi. Abdun. Takrif daripada abdun adalah hamba. Hamba maknanya adalah terdiri daripada ruh dan jasad. Nyan barô geukheun hamba. Nyan meunan mi ayat berbagai, ya. Sehingga ayat meunoe kon jelas. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Maha suci Allah. Geumulai deungon kalimat tasbih, Ibu, deungon subhana. Maha suci Allah. Sabab awak-awak nyan watée nyan jipeugah meunoe lom awak kafé Quraisy, Muhammad nyan kon geunas aneuëk Allah, makanya geupeuék u langét geupeumaén ho na galak Allah. Maha suci Allah dari mempunyai anak. Ipeugah lom Nabi Muhammad geuneuk poh lé Allah, maka geumé keudéh u langét geuneuk poh. Maha suci Allah yang merencana membunuh Muhammad. Maha suci Allah daripada tuduhan-tuduhan yang tidak baik. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Kan deuh deungoe dalam redaksi kalimatnya, Allah yang perjalankan Muhammad. Nyoe soe nyang aktif? Allah aktif membawa hamba-Nya. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Nyan meunyoe istilah aneuk miet sikula Teungku, nyan fi'il daripada asra itu artinya kata kerja aktif transitif yang membutuhkan objek. Objeknya Rasulullah, hamba-Nya. Ya. Nyang ka geumé hamba lé Allah Subhanahu wa Taala, bi abdi laila minal Masjidil Haram, bak saboh malam daripada Masjidil Haram. Pakon Masjidil Haram? Memang inan Nabi tinggai. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, u Masjidil Aqsa u Palestin, keudeh u Baitul Maqdis. Biasa menempuh perjalanan sibuleuen jak, sibuleuen woe. Di mana Baitul Maqdis itu geupeugah lé Allah, "Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Yang telah Kami berkati sekelilingnya. Keupeue geumé Nabi Muhammad? "Linuriyahu min ayatina." Supaya dapat Kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran Kami. Le that peue kalon lé Nabi Muhammad lam perjalanan. Innahu huwas samiul basir. Allah Maha Mendengar dan Melihat. Pajan kejadian nyan? Paih bak malam 27 Rajab. Malam yang cukup sakral dan malam yang cukup hebat untuk Muhammad. Sementara malam 12 Rabiul Awal nyan hebat that keu umat Muhammad. Pakon meunan? Karena tanpa malam 12 Rabiul Awal, hadirin berbahagia, maka alam ini tidak ada. Iho kaitan. Bahkan ada keterangan yang menyatakan 12 Rabiul Awal leubeh rayeuk fadilah jih daripada malam Lailatul Qadar. Karena malam lahir Rasulullah, tanpa Muhammad alam tidak ada. Han geutem peugét lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka han jeuet taanggap enteng buet nyoe. Hai tapeugét rayeuk-rayeuk bak saboh watée hana masalah ngon hana peukara. Lheueh seumayang Maghrib tayue dong sidroe gurée tanyoe i gampông, gurée peugah masalah mi'raj Nabi beu. Itu peue lé jamaah? Itu peue lé aneuk teuh? Hana meucéh tapeugah lagée-lagée nyoe. Yang penting jangan pernah dilupakan. Ureuëng syik bak meutuah ayah yang berbahagia, yang ulôn tuan muliakan. Sigohlom nyan mi terjadi peristiwa yang luar biasa terhadap Nabi Muhammad. Weueh teuh mita deungoe. Watée geudakwah di Mekah hai deungoe lé ureuëng ipulok nunggu. Leubeh-leubeh Abu Lahab, cukup jahat. Tapi Nabi sabar, tabah, pulom nyan abua, kiban brok man. Dak brok-brok abua nyan. Ada abua-abua keu brok jih. Tajok keu gob abua model nyan hai tu. Tajok keu seudeukah, nyoe keu seudeukah abua keu droen saboh. Ikheun lé ngon, ikheun meunyoe lagée abua, bék keubi seudeukah deh. Sabab seudeukah keubi nyang gét, ban tajok ata hana gét, beukupeue. Nyan abua. Bos Lahab. Geujak u Taif. Geujak u Taif, geupike lé Nabi nyoe dakwah droe nyan ideungoe Taif. Trok u Taif diulok Nabi Muhammad. Lé tokoh-tokoh pui keu Muhammad. Ikamoe hai pike cit Muhammad, lagée-lagée model droe ka teujeuet peugah droe keu Nabi meutuah. Yah ka hana lé, ka hana ureuëng gasien, teuma lé hanjeuet, meubaca hanjeuet, kon ureuëng terpandang, beupat ipatéh lé gob. Nabi sabar teungku, hana masalah, rumeh-rumeh geuhadapi meunan, hana kruk muka hana geuteunak. Meuh model-model ka meunoe aju basa tanyoe udeb, han ka patéh ka euma ka ju keudeh. Nabi Muhammad pane jeuet gata nyang meugeumeurunoe ata-ata brok-brok lagée. Ya? Hana neupatéh, hana masalah, geupeugah lé Nabi Muhammad, "Itu terserah anda lah, ndak ada masalah." Nyang keujeuet Muhammad, soe ureuëng laén, yôh gohlom geubri bala lé Allah u nanggroe nyoe gara-gara gata tapeugah droe Nabi, ka teubiet keudeh meutuwah gara-gara gadroe keuh, kamoe keunong bala, dianggap bala Nabi Muhammad. Geuteubiet keu awak. Beukeujeuet meunyoe meunan di antara geutanyoe anggaplah tidak ada masalah apapun, jadi saya pulanglah. Ka jeuet, gata bék beungéh keu lôn, lôn hana beungéh keu gata. Ka jeuet Muhammad jak woe ju keudeh. Geuwoe woe teuh Nabi, ternyata kon lagée ipeugah ipeubuet teungku. Meuipeungaroh teuh masyarakat aneuk-aneuk muda terutama nyang kreueh-kreueh utak dan kreueh otot, yue mé batée teuh teupeu miyueb lé teuh Nabi Muhammad. Dipeucrok lagée ureuëng salah teungku meutuah. Man na geudong Nabi Muhammad, hai putek adong ngon ureuëng pungoe. Putek peusabe baréh. Geuplueng Nabi meutuah, trok bak saboh keubon kurma teungku, geupiôh Nabi geumeudoa, geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi lôn beukuat, beusaba ya Allah." Malaikat beungéh geuh teungku meutuah. Geutreun malaikat geupeugah, "Muhammad, i gata tugaih ta'a mantong, keupeue lôn 'oh, keuneuk klok bukét Taif, keuneuk seumpom ateueh jeumoh." Kureueng aja. Tajak gét-gét tapeugah nyang gét ilet gata. Bék. Lôn tuan geuutus lé Allah bukan untuk membunuh. Ya Allah, selamatkan mereka Tuhanku. Meskipun awaknyan ka dihina lôn, dicaci maki, dilet lôn, ya Allah, saya masih punya harapan suatu saat nanti, kalaupun bukan mereka, anak-anak mereka, bahkan cucu mereka, ada yang mengikuti agamamu yang benar ini, Tuhanku. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan petunjuk kepada kaumku, sesungguhnya mereka tidak tahu apa-apa. Lembut sekali beliau. Luar biasa Nabi meutuah, ya Allah, neupeurumpok kamoe ngon Rasulullah di akhirat. Keu that-that akai. Beudôh Nabi teungku, ya Allah, bacut-bacut, bacut-bacut, bék teupeue lé awak nyoe ipoh keu teuk. Allah melihat, itanyong lé ureuëng, "Itu bukankah malapetaka yang diberikan Allah ke Nabi Muhammad?" Kon, teungku. Allah pakon han geubri bala laju-laju keu awaknyan? Hana peureulée, teungku, hana peureulée. Allah Maha Mengetahui. Allah teungoh geuujoe hamba, Allah teungoh geudidik Nabi Muhammad supaya karakternya siap, supaya gobnyan tabah, sabar menghadapi segala ujian. Pakon rayeuk that ujian keu Nabi? Karena kualitas imannya tinggi. Iman Nabi luar biasa, maka ujian rayeuk. Iman Nabi tidak pernah runtuh dan tidak pernah kurang di berbahagia. Imanul anbiya wal mursalin yazidu wa la yanqusu. Terus naik, nggak pernah turun, terus bertambah, tidak pernah kurang. Gara-gara peristiwa nyan meutamah iman Nabi kon kureueng. Dan hana pernah geukheun lé Nabi, "Ya Allah, lagée nyoe balasan keu lôn. Lôn keubah keuluwarga, lôn dakwah, meuyue tan lôn jak keudroe, tapi aneuk batée ilek likot. Mi lagée-lagée nyang lôn han ék lé, ya Allah, neucok nabi-nabi neujok u gob deh." Nyan hana lam ceurita udeb Nabi deungoe. Meunyoe geutanyoe dum meunan. Ban tameukat ngon kan, taboh pangkai 200 juta bak keudè. Akhé thon tabeugét dikeunira, 80 juta tinggai. Nyoe han keumah, kalau maken diak beuet, maken kureueng kon buet. Kon mandum. Trok teuk aneuk miet dayah hai lakée seudeukah. "Assalamualaikum, bit seudeukah beu dayah pulan teungoh beugét nampak uduk." Nyak keudeh kajak lé beuh, hana calek nyak beuh, keudeh kajak. Hek dipike nyan di uroe, nyang kujok-jok tanyoe deungoe abéh lom. Ureuëng pula capli blang na geupula 3000 bak, ngon 2700 bak bonding. Ireugam bosoh di ureuëng po. Hai ka abéh keureuteng mandum, bang geujak ureuëng po u blang meunoe peugah bosoh lé capli. 300 bak tinggai deungon meudua, bèk tapeugah keu laba meukeupangkai hana iwoe. Teuk malam ipeugah lé ureuëng inong, hana jak beuet bang malam nyoe. Kajak kah lé. Kok neuyue jak lôn, kamoe ureuëng inong watée uroe droen malam. Peue beuet malam nyoe? Na ka eu? Lôn hana pre lôn beuet, seumayang hana pre, seumayang wajéb, seumayang sunat, meuseudeukah hana pre-pre. Na ka eu bak capli blang, kajak eu lah. 3000 bak, 300 tinggai. Peue beuet? Ci amé geu-eu teuh lé Allah. Padahai kon meunan ngon, bèk brok sangka droeneuh. Hai mudah-mudahan hana nyang lagèe nyan lah. Tapi lôn yakin sidroe dua na, dua lhèe peuet limong. Ramé cit ngon. Maka jih wajéb peuingat lam dakwah deungon dua ayat meureubahagia. Nyan teungoh geugaséh lé Allah. Masa geugaséh lagèe ngon istri, nyan keuh bahasa geutanyoe kon beda deungon dua. Tanyoe tangieng kon nyang nyata. Pakon meunan? Memang meunan. "May yuridillah bihi khairan yusib minhu." Manakala sidroe ureuëng geukeuheundaki keubaikan lé Allah, maka orang itu dicoba oleh Allah. Sebab pada dasarnya umi meutuah, ureuëng syiek lôn, inong agam, droeneuh hana neupeubuet maksiet, neuseumayang na, neupuasa na, neukheun keu gob hana, neuzalimi gob hana, buet droe hana sakét até gob. Tapi ternyata nyan kejadian, nyan berarti teungoh geupeugleh lé Allah, teungoh geugaséh, teungoh geusayang. Sedang ada ujian ibu, apakah lolos atau tidak ujiannya? Bahkan lam hadis lain geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum." Manakala Allah subhanahu wa taala mencintai sebuah kaum, maka kaum itu dicoba oleh Allah, geuujoe. "Faman radiya falahu ridha, wa man sakhita falahu sukhtu." Manakala ureuëng nyan ridha, maka Allah ridha kepada ureuëng nyan. Manakala ureuëng nyan murka, murkalah Allah kepada ureuëng nyan. Bèk salah-salah udép teungku meutuah boh até. Teungoh geuujoe lé Allah. Meunyoe tapeugah nyan geuzalimi lé Allah Subhanahu wa Taala. Naudzubillah, Allah tidak pernah menzalimi hambanya. Man Nabi Muhammad nyoe geuzalimi nyan, kan? Cukup sayang Allah keu Nabi Muhammad, beuneupatéh, sayang that-that. Tapi kenapa Allah biarkan? Sedang ada ujian keimanan, tujuan Allah untuk menaikkan peringkat keimanan. Meunan umi nyang berbahagia, neuyakini lam ileumèe lagèe nyan. Maka di berbahagia meutamah klah ateueh tuboh, meutamah rueng ateueh mata, kheun awak nyoe sudah jatuh ketimpa tangga. Lagi-lagi cobaan terhadap Nabi, Khadijah binti Khuwailid, Khadijatul Kubra. Ureuëng nyang sabe mendampingi Nabi dalam perjuangan kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Istri yang sangat beliau cintai, yang selalu peduli kepada suami. Bahkan watèe geutimong wahyu phon hana di Gua Hira, watèe geuwoe Nabi teumakot, menggigil tubuhnya dalam keadaan gemetar dan teumakot. Geuhôi Khadijah, "Khadijah, peurumoh lôn, zammiluni, zammiluni, tapeulimbot lôn meutuah." Geucok ija seulimbot, geupeulimbot lakoe geuh teungku meutuah, geugiek, geuseumangati dan sebagainya. Harta benda habéh mandum dalam perjuangan. Hari ini kembali Allah mengambil istri yang tercinta. Lagi-lagi cobaan. Abu Thalib, ureuëng nyang membackup perjuangan teungku meutuah. Uroe ngon malam geusantuni, geujaga Nabi Muhammad, bèk rôh diipoh lé gob, walaupun siôn bulèe han jeuet rôh, kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Cobaan yang bertubi-tubi. Allah masih melihat hambanya itu tetap ikhlas. Maka teupeugah bunoe ikhlas huköm jih wajéb teungku mangat ridha Allah. Malam nyan keuh bak 27 neukheun lé Allah bak Jibril, "Jibril, saya Tuhanku. Malam ini hentikan zikirmu kepadaku." Dum nan peunteng buet nyoe teungku. Malaikat Jibril berzikir pun dilarang oleh Allah malam nyan, "Gata hana payah meuratéb, taibadah tapujoe lôn malam nyoe." "Memangnya kiamat, ya Tuhan?" "Kon kiamat, peue cit?" "Tajak lam syeuruga, Jibril, tacok saboh burak, tapeutreun u donya, jemput kekasihku Muhammad, bawa dia kemari." Nyang keujeuet teungku, saba nyan beuna batas maksimal. Sabar itu pahit, tapi buahnya manis. Nyan insya Allah asai meucukôp keu saba hana tuwoe lôn peugah mangat ingat sabe. Ingat malam nyan sang di Krueng Juli na lôn peugah lagèe ureuëng saba, ureuëng Keumawe teungku. Ilôn jan-jan na buet nyan. Ban taék keudeh u laôt, nyan tajong kawé tatunyok di laôt na. Hai buet Keumawe kon buet tunyok. 3 minét. Hana eungkôt na. Keunoe 3 minét teuk atau 5 minét, nyan pih hana eungkôt, tunyok likot. Man peuet panca indra ka abéh tatunyok, takheun mangat, pudeb meusén, beurangkat, hana eungkôt. Hana maksimal lom teungku, ya kan? Eungkôt minét keupeuet ijak, keupeue awai that weh. Trok eungkôt keunan kheun, bianyi tinggai-tinggai udeueng kai po. Hai preh siat teuk. Hana raseuki tanyoe keu eungkôt laén, tu eungkôt teubateuk, jih pih raseuki. Dak meuroh tanyoe ka raseuki jih. Hana maksimal teungku saba. Lagèe ureuëng ék u cit, u panyang 25 meter, ka geuék 24. Simeter watèe han ék lé, pakon? Sidom jai that. Nyan meunyoe geutreun, berarti kali kalkulasinya tidak benar, hana carông nyan. Meunyoe geutreun teungku, soe le laba ngon rugoe meunyoe geutreun. Meunyoe geutreun ka pasti rugoe lah. Meunyoe geuék ikab sidom paléng. Maka gohlom na dalam sejarah ureuëng ikab sidom maté. Tiep-tiep uroe tabaca Quran, hantom na beurita ureuëng maté ikab sidom. Keucuali sidom ka ubé-bé keubeue. Man 1 meter ke atas nyan sidom teungku, itulah tantangan, nyan tamsil kehidupan. Itulah tantangan. Tantangan mesti dilalui dengan tahan uji, sabar, ulet, tahan banting dan sebagainya. Sesuatu yang manis Allah janjikan di balik kesabaran itu semuanya. Simètè teuh geuéh Teungku, meuteumé koh boh u. Pam geutak tampôk. Jép ju ié. Nyan buah kesabaran. Meunyoe geutreun, dua kali lipat rugoe. Ék 24 mètè, treun 24. Na meupeue? Sira duek rugoe 48 mètè. Rasulullah cukup sabar. Sehingga balasan Allah Teungku nyang hana tom geuteurimong lé ureuëng laén. Saba beurayeuk Teungku. Nyoe keuh lagée-lagée nyoe Teungku, "Innallaha ma'as sabirin." Saba ateueh musibah, saba ateueh maksiet, tasaba bék roh tabubuet maksiet. Saba ateueh keuseunangan, dum seunang that tanyoe Teungku han tuwoe keu Allah. Beumupat peuduek saba. Ladôm malam nyoe jak cu honda gob. Dua ija, na waboh honda rumoh nyan. Trok keunan ureuëng po rumoh, jaga Teungku hana. Ikeulingan teuh awoe, sabalah, Allah seujang tanyoe. Jak cu honda gob, nyan saba. Keu meunan? Ya? Jadi, boh saba daripada Nabi Muhammad luar biasa. Yang pertama sekali, hadirin berbahagia, berbondong-bondong ureuëng Taif, tokoh-tokoh Taif yang tadinya mengejek-ngejek Rasulullah, bertekuk lutut di hadapan Rasulullah, mengucapkan kalimah syahadah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Dan geumé Nabi Muhammad u langét tu. Nabi Muhammad tidak minta diundang oleh Allah, tapi diundang oleh Allah. Nyan keuh keujadian mi bak malam 27 Rajab. Jibril mantong geuhai geupike, han geujak tanyong bak Allah. Hai, malaikat kok hana meunyeuk-nyeuk geutanyoe. Meusti bang geupeugah treun u donya, cok Muhammad mé keunoe. Kok hana tanyong, mane Allah, awak-awak laén hana neumé, mangat na. Meunyoe tanyong keu na akai nyan. Meusti keulipa geusyik bak awak muda. Nyoe nyak kacok breueh nyoe kajok keu rumoh jih saboh sak, keudeh saboh sak, keudeh saboh sak, keudeh saboh sak. Man rumoh saboh teuk kiban? Ah, kajok keunan saboh sak. Meulikot nyan lom teuk teupeue bagi-bagi cit. Kajok saboh sak teuk. Meulikot keudeh. Kajok mandum lah keudeh. Nyet-nyet tengok kalau lagèe geuyue keureuja bubuet. Malaikat Jibril ka hana meunan geujak peusabe-sabe, geuteumiké sagai. Geutanyoe hebat Muhammad meutuwah nyan. U langét undangan. Hana keujadian teungku meutuwah ureueng laén na undangan u langét. Pike ubena malaikat jaga pintoe langét, mandum geubuet keu. Muhammad undangan u langét. Ka hék u jaga pintoe, hana lewat ureueng meunoe sidroe. Tapi Muhammad lewat u langét, ya. Nyang keujadian mi bak 27 Rajab. Pane jeuet tapeutuwoe tanyoe droeneuh? Meuhari olahraga pih peringati di Indonesia, nyan tapeutuwoe droe teuh. Meunyoe na ureueng peugah peue, peugah-peugah Isra Mi'raj peue, keu bid'ah, yue alét kuek yue keudeh. 27 Rajab Nabi Muhammad Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tuhan tunjukkan tanda-tanda kebesarannya untuk tamsilan bagi umat Islam sedunia. Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad keluar angkasa menjemput salat, salat yang fardu bagi umat Islam lima kali dalam sehari semalam. Salat yang fardu bagi umat Islam lima kali dalam sehari semalam. Hadirin yang berbahagia, Nabi sebelumnya geuplah dada buk sigoe teuk tuwoe mon Zam-Zam. Berarti dua goe seulama udeb, watée manyak sigoe, menjelang Isra sigoe. Kemudian berangkat beliau dengan kendaraan burak. Barkun artinya kilat. Burak nyan dipo nunggu sebanding bahkan lebih cepat daripada cahaya. Sigoe bli sejauh mata memandang. Bom ka keudeh. Nyang jeuet keu analisa geutanyoe meunoe, nyang keunan geupeuleumah bukti keukuasaan Allah. Keuceupatan nyang lagée nyan Teungku, Nabi Muhammad geuduek bajée lagée bajée biasa, meuseusok kon bajée beusoe. Pakon seulamat geuh? Nyang neutes lé lah, ente uroe neucetes keudroe. Neubalap Honda sigoe dari Bireuen, meutrok keudeh u Matang, neuyue wéh ureuëng mat jalan Teungku, neubalap ju 250. Trok keudeh neunggeue, idong mantong masa iduek. Nyan hana pakai bajée laén, ipeugah lé ureuëng-ureuëng ahli ileumé donya Teungku, ka meunoe jih kan. Apalagi orang-orang kafir kan, mereka itu ada kepentingannya, ya, peuyakin aneuk-aneuk tanyoe. Pane mungken keuceupatan lagée hantaman angén dan sebagainya, meu darat mantong hana mungken, apalagi keu langét. Ipologika lom lagée bunoe, tapi meunyo aneuk tanyoe hana basic agama, reuloh Teungku, eh? Ipeugah nyoe u langét keudeh. Itu suasana alam kan berbeda. Udara hampa, kosong, meupeusawat mantong pih treun keu bancara Muhammad ya. Nyan peue dak pike tanyoe, Teungku, sabab Nabi Muhammad geundang lé Allah, peue dak pike tanyoe? Peue na roh tanyoe? Pajan phon tanyoe ka geujok buet dak pike-pike nyan? Nyan langét ka lheueh geupeugah lé Allah Taala ngon soe na geupakat na roh droeneuh. Peue hana icah ulée trok bak keunan? Oh, alam sekitar tidak mendukung. Na udara panas atau sangat dingin, bagaimana cocok? Nyan jeuet tapike Teungku, meunyoe ék hana keupeuntengan, hana meusoe yue taék keudroe, nyan gata asoe. Nabi Muhammad itu diundang oleh Allah. Semua alam tunduk dan patuh terhadap sunnatullah. Kiban nyang geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala. Oh, dingin panas, soe atô nyan? Nyang atô Allah, geuneuk atô dingin jeuet, geuneuk atô panas jeuet. Nyoe Muhammad geuundang, geusesuaikan alam supaya cocok dengan tubuh Muhammad, kan bisa juga. Kok hana peureulée geujak musyawarah ngon awak BMKG tadi? Apa urusannya? Peue hana icah teuga ulée. Cit até, bro. Keuneuk peurencana peunafi ata Allah. Ya kan? Geuundang lé Allah, kenapa sibuk? Mamandum geuyue peubeureh, sesuatu nyang peureulée ya geupeubeureh lah. Undangan trok, undangan pih kon ureuëng biasa, Teungku. Ureuëng nyang menyebabkan na alam nyoe, meunyoe hana reuncana na gobnyan, sapeue han geutem peujeuet lé Allah. Peucilét-cilét. Nyan rute peurjalanan Nabi jak, Iblih han jeuet meudieung-dieung, keunan keudeh u laôt geurom lé malaikat. Bèk meusayak-sayak kah keunoe nyoe. Kupeuhabéh keuh. Tengok tingkat Mesir diwoe gubernur Aceh keunoe Bireuen umpamanya. Tapeugah teuk nyoe na kunjungan kerja gubernur Aceh u gampông Lhok Awe, Tambah Awe. Hai Awe, Awe. Nyan sibuk pemerintah setempat, ka jelas lah, ya kan? Supaya kehadiran gubernur, seorang gubernur mesti terjamin keamanannya. Bèk meudaleh, ka meunan ni. Nyoe beusteril mandum jalan menuju meunasah. Tiba-tiba na ureuëng angkot jumpung sidroe, "Kon payah weh." Hei lagèe cit, "Bubuet kah? Angkot jumpung buet cit." Singoh jumpung. Keudeh. Pane jeuet mayang ureuëng nyan. Tiba-tiba teungoh geumè Nabi Muhammad, ka na Iblih jak meujeng inan. Han geudeuek lé malaikat, "Keudeh, yue gohlom kuhamok keuh." Nah, kita lihat kan mulus perjalanan beliau, Ibu, ya. Karena itu maunya Allah, Bu. Nabi Muhammad itu datang memenuhi undangan Allah Subhanahu wa Taala. Bukan minta diundang, kon geujak keudroe hana meusoe undang ngon meutuah. Heh? Makanya nyoe mesti neuimani. Besar sekali kehebatan beliau, luar biasa, ya. Geuba lé malaikat engko. Na cit halangan nyang coba-coba memanggil Nabi. "Muhammad, tunggu!" Di geudeungoe Nabi, meubuleue mata ngon hareuet. Siap. Siat ka trok Palestin, Baitul Maqdis. Trok keunan Nabi neukheun, "Lôn tuan grah that Jibril." "Sabar Muhammad, kita ambilkan minum." Malaikat Jibril langsung menuju syeuruga, teungku, geucok ié minuman keu Nabi Muhammad, kon bak galon. Lam syeuruga. Peue ié geupeutreun? Peuet macam. Peuet macam ié Jibrail peutreun, arak nyang phon, tuak keudua, peuet macam ié Jibrail peutreun, arak nyang phon, tuak keudua, teuma lheueh nyan madu dan laban nyang na neuminum lé Nabi mulia. Arak, tuak, madu, susu, Umi. Laban nyang basa Arab, basa Aceh, susu. Nyang laban, nyang laén lom. Jén teuh tajép arak, nyang barô geulaban. Geupeuduek ikeue Nabi lé Jibril, tanpa dikasih tahu, tanpa bertanya, beliau mengambil madu dan susu. Maka minum madu menjadi obat dan minum susu menjadi kuat. Susu yang paling gét, apakah secara pengetahuan medis maupun dalam agama, yaitu air susu ibu. Makanya ibu meutuah yang berbahagia, apalagi ibu-ibu yang sedang menyusui, na aneuk-aneuk ubit, nyoe neudeungoe beugét bu, nyoe keu haba kuto, bukan omongan jelek. Utamakan susu ibu sendiri berikan kepada anak. Nyang ka terjamin, insya Allah bagus. Meunyoe memang ka ivonis lé dokter, nyan ibu susu droe mengandung pulan-pulan, bla, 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 tidak baik, negatif, nyan baru jeuet tamita alternatif. Meunyoe hana peugah meunan, atra droe tabi. Peue tabi susu i keudè, peue ka jeulaih raya droeneuh. Nan eu bèk peugah. Nyang paleng glak di nanggroe meutuah nyoe nan teupeue droeneuh. 3 thon kali pajoh makanan nyan dan ijép minuman nyan lé aneuk droen. Ka ipeugah bak TV, mengandung enzim babi. Hai cah neuh. Cit meunoe sabe Indonesia. Makanan pulan mengandung zat babi. Itanyoe ka uwe tapajoh. Meunan sabe Indonesia. Na teuingat ureueng pakai resleting luweue jameun. Na resleting nyang model beusoe. Nan tujan meugantoe. Ka lheueh meukumat ata ureueng na meulihat droe. Payah peuplueng rumoh sakét. Lé nyan barô meugantoe. Pajan diperbaiki jalan ruhueng. Eunteuk ka lheueh mawöt ureueng patah pha meudroe-droe na. Sabe meunan. Sabe meunan tanyoe. Mabak sot sabe han carông-carông. Meugeulidè pih lam uruek sot sigoe lagèe rot. Jadi kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia yang ulôn tuan muliakan, air susu ibu itu bagus, Bu, original. Dan faedah neubi susu keu aneuk miet, watèe neugendong nyan, Bu, 2 thon, selama 2 thon, aneuk miet tatap wajah droeneuh, dan droeneuh tatap wajah aneuk miet. Bayangkan. Luar biasa kan? Tatap wajah droen nyang meunoe sabe, mandum mak ka lagèe nyan kan. Sayang neuh, nyang meunoe-meunoe sabe. Nyoe le that keulebihan, ngon nilai plus jih gak that. Man ban tabi susu i keudè, peulom susu Dancow. Cow lam kamus bahasa Inggréh ngon lé lôn lembu arti jih. Man tabi dos ata Dancow ngon. Sigoe-goe meuseu ban dewo teulat masak bu. Dipeupo kanan u luwa. Sabar, nyan cow ka berbuat. Leumo ka imubuet. Oh, lé nyan faedah keunoe hana. Oh, ban neubi susu Dancow neuculok ngon dot saboh, neuculok laén. Ah, jép. Hana hubungan ngon droen. Meunyoe nyoe ka laén, Bu. Ya. Ya, ngon dok. Nyoe keuh sinoe si timoh. Rasa cinta yang amat dalam luar biasa. Makanya neuperhatikan dalam setiap rumah tangga, aneuk miet teudeuk lé yah, hai plueng mak-mak. Bangon deuk lé yah, hai pulom yah, hai mengkeng-mengkeng miyueb lagèe algojo. Keudeh plueng. Bak mak hai plueng. Watèe geudeuk lé mak nyang lucu, hai plueng bak yah, sajan mak cit. Keulebihan lam kandungan 9 buleuen bunoe, tambah dienak bubukkan, diberikan susu, melekat luar biasa. Makanya, eunteuk geutanyong lé sidroe sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, kepada siapa kami mesti bergaul lebih baik?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummuka." Geutanyong lom, "Ummuka." Sudah dua kali. Geutanyong lom, "Ummuka." Tiga kali. Qala, "Summa man?" Kemudian bertanya lagi, "Kemudian kepada siapa lagi, ya Rasulullah?" "Summa abuka." Satu banding tiga. Ngon mak luar biasa. Bukan bermakna Allah, apa kheun, menurut Nabi hana gét yah, nyan bèk neucok muphom meunan. Nyan dum brat keu mak. Nyang keujeuet aneuk-aneuk lôn, bèk peukeucewa mak, bèk keucewa ayah. Baik tajak sikula maupun tajak beuet, bèk peukeucewa ureueng syik. Teuta jak beuet beuna faedah, kalon lé mak, kalon lé ayah, seunang até ubena péng habéh hana peukara di ureueng syik, adak droe-droe keuh jak habéh mi aneuk bahagia. Jak sikula meunan cit, peulom jiôh-jiôh. Peue Banda, peue Medan, hana soe jaga geutanyoe. Keu lheueh tajak beuet baroesa kheun bak dayah padum thon sapo, walaupun kon malém, ka jaga tanyoe lé ileumèe. Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu. Watèe na bisikan-bisikan nyang tidak baik ingin melakukan kejahatan, tingat. Peue nyang ka lheueh tameurunoe bak gurèe? Tingat takeuneuk poya-poya abéh péng yah teuh, sayang. Yah lôn jeuem-jeuem inoe hat lam blang lam uroe tarek. Dipajak keureuja bak gob ideuet-deuet, di kantor jadi bawahan, disuruh-suruh demi anaknya. Maka aneuk nyan tingat keu mak keu yah. Jangan kecewakan orang tua. Bèk teujadi lagèe teujadi uroe nyoe Teungku di Aceh. Trok bak prostitusi online ka na di Aceh. Aceh ka meuadab, ka hebat Teungku. Ka jeuet peubloe-peubloe kueh di udara. Nyang yuem 200, 300, lhèe teungoh, 400, meunurot khoh. Nyang ka meuadab tanyoe. Aceh hebat. Jeuet peusan lewat online. Imai, cikém jaroe-jaroe deungon dua bak gaki i tanoh blang. Geupula padé. Nyoe bèk beungèh ureueng chik nyoe masukan. Ata cit ata kali peugah nyoe. Supaya teuingat jeuet keu bahan renungan geutanyoe kaum laén. Mudah-mudahan aneuk-aneuk tanyoe nyang ka lheueh peubuet nyan beugeubri peutunyok lé Allah, beumubah. Keucewa that ureueng chik, barang gasoe jih hana payah tatanyong. Umong-umong peubloe, nyang penting aneuk miet beuseuleusai kuliah. Bèk non aktif di teungoh jalan. Geukheun lé mak bak ayah, neupeubloe keudeh umong nyan keu sinyak. Meupané umong laén singoh, teuka na keureuja jih singoh meunyoe ibloe, ibloe laén meuhana ka keuh. Geupeubloe umong geuh. Keu lagèe nyan teuka na buet sinyak singoh. Ibloe laén umong nyan, teunyata umong i gampông ka lheueh peubloe, umong bak jih pha imu'oh lé gob. Kok seudeh di Aceh. Uroe teurimong beurita nyan bak koran ngon lewat internet. Malam lôn pidato di Kuala Lumpur, Malaysia. Singoh jih lewat seumayang Teungku bak meuseujid di Gampông Datuk Keramat. Dingejek-ngejek lé ureueng Meulayu. Malèe that lôn. Kan itu peue hai, awaknyan na ijak awak Meulayu nyang bak lôn ceuramah malam. Ingejek. "Ustaz, ada juga kejadian di Aceh macam ni. Cewek-cewek pakai tudung, kok jadi prostitusi?" Awaknyan jilbab tudung ikut. "Tapi murah juga ya." Dak beujeuet beuna ureueng kuh rot talop ju. Tapi belum jelas itu kejadian di Aceh, tapi belum tentu orang Aceh nyang keu nyan lôn bela lom. Tapi yang benar siapa? Nggak tahu juga kebenarannya. Paléng-paléng nyan Teungku blah tabela tapeutheun, putôh luot taloe-loe bak tapeutheun. Entah aneuk Aceh hai, muntah hai. Masya Allah, mi meutuah. Keu doa aneuk droen, keuluwarga droen, keuluwarga lôn beuseulamat ubé Allah. Nyang keujeuet aneuk meutuah teumasok jak nyoe aneuk inong nyang meuranto luwa trok Malaysia. Adoe meutuah, i gampông ka gom droe bak lheueh. Hana buet kajak u blang-blang mantong. Aboh naleueng. Bak umong gob. Hai bi boh ka boh ju. Hai bi péng, hai bi bu. Ka lôn kalon potongan-potongan dum, bèk beungèh neuh. Jak mita keureuja keudeh nanggroe seberang Malaysia. Itu nampak di Batam. Hana woe lé gengsi. Peue-peue na jeuet-jeuet ih. Memalukan sekali. Andai kata deungon meutuah peumanfaatan péng maksimal di Aceh, dumnoe jai péng, bansa tanyoe hana peureulèe meuwoe-woe di luwa nyang mita raseuki. Malaysia nyan deungon meutuah kon kaya raya, kaya that di Aceh. Padum boh mon minyeuk di Malaysia ni Aceh lah. Baik di Johor, ya, di Pahang, di Perak, di Kuala Lumpur sendiri, le that mon minyeuk di Aceh. Kiban na beugöt mé tanyoe hana crông, tugaih eu sagai gob crông. Teuh habéh peugah bak tanyoe. Kiban na beugöt mah teuh meureubagai. Andai kata teuh meureubagai beutôi, mandum teuh, maka semua komponen masyarakat mari geutanyoe taat kepada Allah, mak geubri rahmat dalam model laén, dak hana minyeuk geubri peue laén gob. Ya. Malaysia meudemo that nunggu. Tatanyong di Malaysia, "Kenapa Pak Cik tak ada demo-demo sini lah?" Ipeugah lé supir taksinya, ipeugah jih, "I am the driver, saya supir," ipeugah jih. "Saya tidak suka lah ada demo," ipeugah. "Pakon hana galak?" "Na buet maséng-maséng, keupeue tademo," ipeugah jih. "Mandum na buet. Hana payah demo-demo tadi." Iri até nunggu. Lôn teuh lôn jak u luwa selalu membandingkan peue nyang rasa lé bansa tanyoe di Aceh. Lôn kalon bandara mantong di Malaysia, lôn kheun, "Ya Allah, pajan bansa lôn lagèe nyoe?" Lôn kalon bandara di Singapura, "Ya Allah, pajan bansa lôn lagèe nyoe?" Lôn kalon na teuma terowongan di Copenhagen, "Ya Allah, pajan bansa lôn lagèe nyoe?" Iteubiet ie mata teuh. Selalu teringat kepada bangsa sendiri, kepada syedara droe teuh yang kadang-kadang hina di daerah kita sendiri. Nauzubillah. Semoga Allah geubri yang terbaik kepada geutanyoe. Mari bersatu untuk membangun Aceh ke depan lebih baik. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia yang ulôn tuan muliakan, ie madu, ie susu geujieb lé Nabi, hana geujieb arak. Watèe Nabi hana neujieb arak dan tuak, neukheun lé malaikat Jibril, "Meutuah Muhammad, andai kata tajieb lé gata arak dan tuak, sesat bansigom donya umat gata." Nyan ileumèe. Nabi hana neujieb arak dan tuak. Hai adoe lôn nyang ka jieb-jieb arak dan tuak, tinggalkan, stop sekarang, tobatlah. Memang tanyoe manusia na salah dan silap, iban beugöt. Tapi bèk berkelanjutan salah. Uroe nyoe kamoe hana meujieb arak lé, Teungku Zidane, hana meujieb tuak, tapi sabu-sabu jih cit. Nyan diplueng bak, apa kheun, bak induk. Induknya khamar, innamal khamru wal maisir. Sesungguhnya khamar dan judi. Nyan bak ujong ayat geuterangkan lé Allah, "Min amalis syaitan," amai syaitan. "Fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Tapeujôh lé gata, mudah-mudahan kamu mendapat kemenangan. Man sabu-sabu ka hana meutuléh lam Quran, Teungku Zidane? Lam Quran hana meutuléh, Teungku. Ganja lam Quran hana, meunyo tagama bak-bak ganja inan hana lam Quran. Le nyang hana peugah lam Quran tapi hanjeuet peubuet. Toh contoh. Mangko hana geutham lam Quran pajoh aspal. Ko hana meurumpok meusaboh ayat, "Janganlah kalian makan aspal, sesungguhnya itu keras." Tapi hanjeuet pajoh, mudarat. Batat pruet maté. Walaupun hana lam ayat. Pajoh labam, ko hana geutham cit. Meulah hadis dan meurumpok, "Janganlah kamu makan paku, sesungguhnya paku itu runcing." Teutap pruet ulak umpeuen maté. Nyan pih hana geutham, tapi hanjeuet pajoh. Bèk diakhi meunan, hana lam Quran, hana lam hadis. Bak induk bunoe. Nyoe induk jih adalah khamar, teuma beugét. Meunyoe judi induk jih maisir. Itu bahasa Al-Quran. Meunyoe bahasa Arab, meunyoe judi qimar. Meunyoe bahasa Indonesia, lotre, judi, buntut, and so on dan sebagainya. Multi level marketing, MLM, jih cit. Ya kan? Majeue, musang, ceurapée, buet teutap baju manok. Kan lagèe tanyoe kheun sayur nunggu kan? Meuseu kheun lé bapak, sidroe inoe di lôn awé-awé bak ibu. Mak, ho ka mak aneuk miet. Nyoe pat lôn cut bang, tabloe sayur bah. Tanyoe seupôt nyoe tapuasa, eunteuk beuna sayur lôn buka puasa lôn galak. Atau geupeugah eunteuk malam tanyoe tacok puasa, sahur beuna sayur lôn galak meunan keu sidroe bapak bak ureueng inong. Mamongoh ka geuteubiet keunoe keudè. Hana sayur geupeugah. Hana sayur hék kumita. Hana mungken lah pajak tanyoe Bireuen hana sayur. Isinoe cit produksi sayur. Hana, beumeutuah lôn hana neujak droe lam keudè. Geujak teuk. Bang geujak bak phon geubeudôh honda lé inan dum ureueng phon. Ôn bayam, boh tomat, boh reuteuek, boh trueng, that jai. Meugeubloe lé raga-raga geubloe geupeuleumah bak inong. Nyoe sayur rukun. Oh, ôn bayam. Cina kueu bunoe, nyoe keu nyoe sayur hai ngeut. Keu kheun ngeut keu inong. Nyang meunan cit, ilôn hana khamar Teungku Istri, nyang na cit sabu-sabu, jih cit. Bèk lé tapeubuet adoe meutuah. Nyang keucewa geutanyoe sabe teuingat. Iya mita sabe nyan u luwa nunggu ipuwoe keunoe-keunoe u Aceh keunoe ipeuanco bansa droe nyoe hai dipike nunggu dua. Kenapa mereka tega menghancurkan bangsa sendiri? Peue galak aneuk-aneuk tanyoe lam gampông ijak meunoe dum teuroe. Tanyoe jak keudeh-keudeh jak. Na galak, teuntèe saja seudeh droen. Tabeuet saleuem hai teupeujeuet lé, "Assalamualaikum." Kiban cara. Galak aneuk. Hentikanlah, ya. Hai syedara meutuah lôn peugah lillahi ta'ala, kalau akheun-kheun keudroe, jaroe 10 tu lé, Allah Maha Tahu peue isi até lôn. Neusöm-söm, neusöm-söm, geuteupeue lé Allah deungoe. Heh? Tasöm-söm lé geutanyoe, hana masalah. Tapi Allah tahu kok. Pane na halangan keu lé Allah subhanahu wa taala gata puwoe sabu-sabu? Hana halangan. Ladôm geuteupeue wahé ngon inong, sidroe mè piek, sidroe geurak kulét. Agam geusak sabe lam luwa kulot, di ureueng lam BH. BH bèe sabu, luwa dalam bèe sabu. Nyan trok bak luwa dalam nyan singoh ék saksi di akhirat. Kiban cara, ladôm geupajoh, singoh beungoh lam ék geucok. Trok bak nyan buet. Peue hana cara laén mita raseuki? Nyang keujeuet ureueng chik meutuah nyang berbahagia saling mengingatkan di antara geutanyoe. Maka jih, meunyoe neungieng na sidroe pemuda gampông tanyoe nyang ka larut dalam nyan, panggil ia secara baik-baik, peugah deungon meutuah, bi nasihat beugét-gét. Oh, hai deungoe Teungku Yusri, terserah. Yang penting tugaih lakukan dengan baik. Tapi jih bèk neupojok, bèk neuvonis. Teuntèe saja meunyoe gampông na tindakan sigoe, dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe, nam goe, bah trok tujoh goe sabab bansa teuh kon gob. Insya Allah dia nanti akan berubah asal santun cara kita menjaga. Aneuk-aneuk lôn ureueng chik gurèe-gurèe nyang that meutuah nyang berbahagia. Lheueh neujieb ie Nabi Muhammad dua macam nyang berbahagia. Baru Nabi Muhammad berangkat menuju langit pertama. Yang dikatakan langit adalah, yang jelas langit nyan nunggu ke langit-langit. Yang langit-langit lagi. Langit nyan nyang teupeue hakikat langit cuman Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Peue nyang na i langit keudua, Allah nyang teupeue, tanyoe hana teupeue. Hana teupeue nunggu. Pandangan Allah hana terhijab oleh suatu benda sekecil apapun. Allah hana meuhambat teungku teukeula lapisan bumoe nyang keudua, apa yang isi di dalamnya, lé lapisan yang pertama, nyan hana hambatan. Geuneuk kalon lapisan berikutnya, Allah tidak terhambat mata pandangannya untuk geungieng asoe laôt yang dihijab oleh bahkan ribuan kilometer dalamnya laut. Nyan bak punggong laôt deuh kalon lé Allah, ikan jenis apa sedang bermain-main di bawah sana. Hana halangan. Pakriban mungken tanyoe tameusom bak Allah? Hah? Keunan jih ureueng kheun sigoe-goe, jeuet peubuet dosa asal jangan di depan Allah. Likot jeuet, pat likot bah? Pat likot Tuhan? Sidom itam dijak malam lam batèe hitam, deuh neukalon, deuh neupandang, hana halangan lam pandangan Rabbana. Oh sidom itam dijak malam lam batèe hitam, deuh neukalon, deuh neupandang, hana halangan lam pandangan Rabbana. Oh pakon keubeuhe manusia di dalam alam, pakon dikeue-keue Tuhan masih diteujeuet keureuja. Oh pakon keubeuhe manusia di dalam alam, pakon dikeue-keue Tuhan masih diteujeuet keureuja. Hana likot Allah. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, selanjutnya Nabi Muhammad berangkat menuju langit pertama. Trok bak langit phôn nyang geulakèe idhin lé malaikat Jibril kepada malaikat yang menjaga pintu langit. Malaikat saja kaget. "Assalamualaikum," kheun Jibril. "Waalaikumsalam warahmatullah." "Soe luwa?" "Ulôn tuan Jibril." "Sidroe?" "Na Muhammad." "Muhammad?" "Nyo." "Peubuet keunoe?" "Geuundang uleh Allah." "Diundang?" "Nyo." Hai pike teungku. Malaikat penjaga pintu langit hai pike, "Subhanallah, ka meuribèe thôn lôn jaga pintu langit, ka meujuta thôn lôn jaga pintu langit. Meusidroe manusia hana lewat." Muhammad geuundang lé Allah Subhanahu wa Taala. Subhanallah. Geubuka pintu langit. Jibril dan Nabi Muhammad masuk, geuhormati lé malaikat. Langit keudua, keulhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 9, 10, sampai sôk trok u Sidratil Muntaha, perjalanan yang terakhir. Bahkan ke mustawa. Bina malaikat terkagum-kagum, subhanallah. Inan geukalon malaikat macam-macam tugaih geukalon. Na malaikat nyang geukalon lé Nabi Muhammad zikir sabe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Geutanyong bak Jibril, "Nyan pajan phôn meuratéb Jibril?" "Phôn geupeujeuet lé Allah, manggeupiôh pajan, watèe kiamat." Tanyoe lhèe goe ratéb, tidak ada teubiet. La ilaha illallah, lam silop baki. Tinggai ungki mu ngom-ngom nan tujoh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ikheun lé awak nyan bak keudè kupi, "Meuh hai lé, ka geupulang, ada peue ngom-ngom, he." Iya, awak nyan teubiet, maka cukup bakhé ureueng. Malaikat Jibril tu berbagai, "La ilaha illallah," geukalon, geupeugah bak Nabi Muhammad, nyan phon geupeujeuet mulai Muhammad, piôh watée kiamat. Na malaikat nyang kalon deungon rukuk, "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih." Sabe-sabe, Bu, hana piôh. "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih." Kiamat piôh. Dan hantom geupeugah bak Allah, "Ya Allah, sang nyoe bla siat lah." Piôh hék meudua uroe. Hana. Na malaikat nyang, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih," sujud sabe. Sabe-sabe meutasbih sambil sujud. Pajan geuduek siat. Geubeusaleuem lé Nabi, "Assalamualaikum." Geuduek ateueh siat, geujaweueb salam Nabi, kemudian geusujud lagi. Nyang keujeuet duek, na duek antara dua sujud lam seumayang. Subhanallah, macam-macam model malaikat geupeugah lé Allah. Na nyang malaikat teungku geupeugah wajah peuet macam lé Allah, peuet boh wajah. Menghadap syeuruga, menghadap neuraka, menghadap bak aras. Hai pike, cit tanyoe le that puta-puti. Seumayang siuroe simalam limong watée. Nyan keuteuntuan agama. Pajoh bu siuroe simalam lhée watée. Nyan hana lam kitab. Lam Quran tan, lam hadis tan, lam kitab tan. Keucuali neuk peugét untuk malam kitab saboh. Maksud jih meunoe, meuatô keudeh pajoh makanan walaupun hana lam kitab. Nyang meuatô lam kitab hana tapeubuet, nyang hana meuatô tapeubuet. Man hanjeuet, jeuet demi keumaslahatan manusia. Maksud lôn, nyan meusunatan jangankan wajéb, pakon nyang wajéb taabaikan. Ya. Pajoh bu siuroe simalam limong watée, lhée watée hana wajéb bu. Meuwajéb nyang neupeugét di uroe raya pih hana wajéb pajoh. Man sunat hana nunggu, meusunat tanpa iduek sunat bak bu. Ada iduek sunat bak bu. Meunyoe sunat kon makin le peubuet le pahala, tapajoh bula. Siuroe sisinaleh padé saboh tapajoh. Nyoe tabanding-bandingkan keudroe teuh. Jéh hana geutham, nyoe ata geuyue bék taabaikan lah. Meunan maksud nyang na peugah. Tapi na malaikat sabe-sabe dalam peurintah Allah, hana meusiwatée pih bosan, ya. Tuhan peujeuet malaikat peuet boh muka, maséng-maséng sujud syukur keu Rabbana. Tuhan peujeuet malaikat peuet boh muka, maséng-maséng sujud syukur keu Rabbana. Tiep-tiep muka sujud sabe trok kiamat, hana silap pih meusiat. Uroe malam hana silap pih, Allah pih meusiat. Sujud sabe hantom silap. Neukalon dua uroe teuk teurawéh. Droen kalai gampông droe, lôn kalai gampông lôn. Malam phon lam kulah ureuëng dong. Han lé teumpat. Pulo linto-linto barô nyang malam keulhée nyan, paih geuh nyang malam keulhée keunoe gampông nyan. Nyan harôh jak. Ikheun lé awak inong, "Bang, jak meunasah lah, malée teungoh ureuëng kampông. Enteuk pike tanyoe hana seumayang." Jak lam linto barô peuket kupiah geuh. Kheun lé awak inong, "Bang, bék meunan peuket kupiah. Hanjeuet neusujud nyan." "Kiban cit dek, hantom peuket lôn." Noh. Peuket lé awak inong. Ka hirong meudeh. Nyan lam kulah ureuëng dong masuk meunan contoh lah, masuk han le lah, ramé that ureuëng keu lé pak keuchik. Keupeue ka dalam kulah basah keuh? Hana peue pak keuchik simalam teuka. Kok brok akai ureuëng dong. Ya, keusadaran sendirilah, ya. Gampông-gampông droe teumandum nyang gohlom lheueh tarawéh, keudè-keudè, kios-kios, dah jeuet tatôb. Nyan tajaga keudroe teungku. Baik teuh hana trok bak ayat nyan diatur lé peumeurintah. Ha, meunyoe Malaysia, teumasok di Kuala Lumpur nyan, nyan tadakwah mantong meunyoe hana jeulaih latar belakang ileumèe, hai bi. Ilôn ijazah pesantren bèk kirém udeb, ma hai bi dakwah. Bèk pike ndek ka awak-awak Wahabi ya bi datong keunan. Hai bi teungku. Cukup steril kok. Igét kumiet lé pemerintah. Tanyoe hai teumé that pakoe. Hai kana buet laén kan. Pakoe keudroe. Bantu bayak peugah lé pemerintah pi aroe-aroe nyoe tok keudè tok kada peugah arogan. Nyang didempu salah pi ureueng tanyoe. Arogan that keudè-keudè tok. Wah uroe geuduek alah na kèe piléh, nyang pi na buet. Ureueng tanyoe bagah that tathon ku. Nyang ureueng Aceh, ureueng tanyoe Aceh, meu'ah ngon. Nyoe hana masalah, bèk beungèh sabab nyang peugah pih ureueng Aceh. Ilôn trok bak nèk tu ureueng Aceh tu. Minyeuk iék dan peuriksa bak labor Aceh cit. Kan? Hana masalah lôn peugah. Tanyoe Aceh buet meunyoe hana meuganggu gob nyoe gohlom reumbang. Nyang keu nyan tanyoe Aceh. Asai ka meuganggu gob jeuet kapai. Jadi ureueng chik bak meutuah nyang berbahagia, nyang malam-malam tatôb, tertib, tôb keudè-keudè siat teungku meutuah, sabab na neubuka pisoe aja ié meukeue malèe cit gob. Oh, lheueh tarawèh nyang 20 mah, nyang meusti teukeudi na daerah tanyoe nyang lapan rakaat. Ureueng lapan deungon segala hormat lôn lakèe. Bèk ilèe buka keudè, sabab seumeuntara na ureueng nyang lheueh lapan rakaat. Bah buleuen nyang 20 tahormati lé. Jadi, mangat taudép lam masyarakat. Ureueng teulewat bak jalan, malèe sidroe. Hana jeuet teubiet, pakon? Hana ureueng bak jalan. Ikheun lewat inong, nyang keu jeuet jak seumayang keudè. Bèk meuwét-wét. Jak seumayang meutuah. Keusoe, keudroe teuh, kadang maté teuh malam nyoe. Peue lam peunyakét lawét nyoe ka lheueh neupeugah. Na jeulaih ka lheueh. Nyoe ramé peumeuduro ka teumasok ngon lôn baroesa ngon sakét tan sapeue tan ka meuninggai. Mampu bèk jadeh. Saban teugeujak malém oh hana lakèe idin mak droe, bak lôn talakèe idin. Peukah lakèe idin bak geutanyoe. Jangan tapi idin, meuninggai lakèe. Jeuet geupeugah lé Allah, nyan manusia nyoe bèk lakèe-lakèe idin Israel. Pat na teumé cukôp laju. Nyang lakèe idin jai that alasan. Memang nyoe teungku. Nyang na lakèe idin tok bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeugah lom bak Israel, "Hai Israel, nyan treun u donya peugah bak Muhammad, saleuem lôn. Tapeugah lom, lôn rindu that keu Muhammad." Nabi Muhammad cerdas that teungku, mampu memahami apa ini pernyataan atau kalimat dari Allah lewat Jibril, geutu'oh pahami. "Muhammad, Allah kirém saleuem keu gata." Geuseuôt lé Nabi, "Saleuem lôn keu po lôn." Geupeugah lé Allah, "Droeneuh rindu that keupada gata, lôn pun rindu that keupada Tuhan lôn." Muphom jih, Nabi Muhammad segera ingin ketemu Allah, karena Allah ka geupeugah lagèe nyan, "Lôn rindu that keu Muhammad." Tapi Israel meunyoe hai bi tarék nyawöng Muhammad tawoe lah. Göt ya Allah. Nyan roh tanyoe meunan ka cukôp aye. Meusti jeuet meutanggôh-tanggôh lah. Teukeujak Malik Maut bak lôn, "Assalamualaikum, Teungku Yusri." "Waalaikumsalam, Malik Maut." "Oh, ya." Hai lôn poh kujak, manceh na buet laén lôn. Tarék-tarék nyawöng, geupeugah lé Allah, ureueng nyoe ka trok ajai gata. Manteuek malam dakwah di Halok Awe-awe keu banjara lah. Keucewa that awak nyoe, keudua buleuen ipreh keu banjara. Mangkiban cit lôn ka lôn jak. Oh, neurawo lam gampông ngon galai nyang hana-hana apa paket, neuramah nyan jih lé. Hai ada geutarek nyawöng droe meunan cit, kalau meunan coba neupike lah, pasti beralasan kan? Makanya geuteupeue akai tanya lé Allah, nyan bèk talakèe-lakèe di Israel. Kareue pat nak keuteumeung kareue. Kadang ka deungoe kumawe ladôm lam keudè kupi gob kan, ikan to atau Honda. Imiyup seumpati. Pat na mungken lah. Ya, geucok nyawöng. Nyang keujeuet peutingat nyan, gom dua pulom neugalom peunyakét lagèe uroe nyoe. That ya teuh. Teubiet darah lam idong, lam geulinyueng, lam mata, lam seurat ukèe, lam ulèe. Nyang jameun tok lam idong teubiet darah, teubiet lam ulèe meunyo na meukhok, meuhana. Geumamoh ranub lé nèk teuh geuboh lam idong ka puléh. Uroe nyoe macam peunyakét. He, karena dosa bunoe canggih that. Peulom nyang keunong stroke. Hai bèk beungèh ni lah. Ya Allah, soe nyang stroke lam gampông nyan neupeupulèh, ya Allah, mangat geupujoe droe ngon seumah droe nyang gohlom keunong bèk keunong, ya Allah, teumasok meubalek nyang bèk keunong. Teuingat Nabi Ayub nunggu watèe ka sakét tuboh, geumoe bak Allah, "Ya Allah, anco tuboh hana peue, lidah lôn keubah, ya Allah. Neukeubah lidah, neukeubah até, ngon até lôn ingat droe, ngon lidah lôn ucapkan kalimat la ilaha illallah." Ilôn ya that jilôn peugah nyan kon hanjeuet lôn dakwah lé kon mim dua, le that meubalek laén gurèe-gurèe lôn. Tapi hubungan ngon Allah hampah lé, teuta seumayang hana puas deungon dua. Teuta takbiratul ihram mantong nyan deungon dua hana pai lé Allahu Akbar, puas até. Mantong sehat badan matadong, suara masih bagus. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampoe waladdallin bereh. Ka keunong sakét ni na lom. Allahu Akbar. Putra geutuléh lé malaikat. Malaikat Rakib geumat polpen bak jaroe ngon buku. Tanyong lé malaikat Atid, "Nyan peue keu mat-mat polpen nam tuléh dagoe?" Hana teupeue tuléh. Minta teupeue teh baca. Akbar. Bismillah malaim putra tuléh nyan. Makanya selagi sehat ingat Kesehatan, ibadat kepada Allah, atau bagi ban diazan dikumandangkan, ada meutuah. Tiek nyang laén-laén, bék meunyeusal deuh. Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Alah, hana tadeungoe nyoe peugah haba nyoe. Manggabuek teuh. Tibang keu leubeh bak kèe. Halo, ho. Keudeh kajak meunasah. Nah, nyang duek nireng weuek kaméng, "Peubuet noe kah? Keudeh bang noe kajak?" Peubeda kah engke, adak deupeu seupôt nyan dakoh-dakoh kaméng. Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi. Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir, bertahmid, serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Bertakbir, bertahmid, serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang lepas samudra luas, betapa besar kudrahnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Seumayang lhèe boh rakaat teupon. Seumayang beupaih, beubeutôi, karena beutôi wajéb bunoe. Lôn ragu Teungku Yusri beutôi ngon hana beutôi, tanyong bak gurèe lé seumayang, bèk teubiet ilèe, lé Isya tabeudôh tawoe, antara Maghrib dan Isya, seulaén ibadat meurumpok ileumèe, le that pahala. Kaum muslimin yang berbahagia yang Tuhan muliakan. Meunyo ka sakét hana lé sakan guna, mantong sehat, hadirin berbahagia, ibadat. Malaikat-malaikat hana pernah absen ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Na nyang malaikat kheun subhana rabbiyal a'la sabe-sabe kali dipeugah bunoe. Saboh muka dalam sujud neukheun laju, Maha Suci, Maha Besar Po Tuhanku. Saboh muka mangat dalam sujud neukheun laju, Maha Suci, Maha Besar Po Tuhanku. Saboh muka menghadap nuraka jahanam, ceulaka that soe nyang tamong u dalam nyan. Na nyang meuhadab bak nuraka Allah. Luar biasa kerja malaikat, la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia, watèe trok Nabi Muhammad bak teumpat nyang ka geupeuteuntèe lé Allah Subhanahu wa Taala untuk teurimong seumayang. Keudeh u langèt meutuah. U Sidratil Muntaha. Bahkan jauh daripada tempat itu, Allah Subhanahu wa Taala sangat dekat dengan Rasulullah untuk geupeurintahkan salat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukanlah bermakna bahwa Allah bertempat tinggal di langit. Ibu, buka deungoe na. Hana. Meuseu na ureueng peugah Allah tinggai langèt nyoe. Peukara ragu neuh, meunyo ragu, meunyo neuiem, dua macam jawaban. Nyoe kon nyoe, Allah nyoe langèt? Hana yakin jaweueb? Bah beusalah, meunyo ka geutanyong meunoe, dak salah-salah jaweueb aju, enteuk dapeuet beutôi. Allah nyoe langèt? Kon. Pat cit Allah? Ilok awé. Pat Allah? Allah na peureulèe keu teumpat, Ibu? Allah hana peureulèe keu, nyang keu payah meurunoe, maka jih peureulèe beuet. Ibu-ibu lôn kan teupeue na neubeuet. Aneuk-aneuk tanyoe beu teupeue cit, Ibu. Enteuk maté droe, meuninggai droe, hana teupeue lé singoh. Sabab ureueng nyoe na ureueng peugah, "Kalau memang Allah bukan di langit, ngapain perintah salat diterima di langit?" Nyang ka logika deungoe. Man tajaweueb lom, tatanyong bak ureueng nyan. Nabi Musa menerima wahyu daripada Allah di Bukit Tursina. Apakah Allah tinggal di Bukit Tursina? Nyoe? Bukan. Langét, bumoe, serta asoe keduanya, itu namanya makhluk. Sedangkan Allah namanya Khalik. Khalik pencipta, makhluk yang diciptakan. Soe awai na Khalik ngon makhluk? Soe awai, Bu? Soe awai na Khalik ngon makhluk? Awai ka? Berarti langét dudoe na. Bumoe dudoe na, dumpeue-dumpeue dudoe na. Yoh gohlom na langét na bumoe, Allah Subhanahu wa Taala ka na. Meunyoe tapeugah Allah tinggai langét, yoh gohlom na langét, pat geuduek? Di rumoh ureueng. Maka trok bak keunan jak pike teungku nyan teuhenti ileumèe, duroe ôk hana payah jukon. Meunyoe tapike keu zat Tuhan, oh rakan, hansép akai teuka jawai pungo gila. Pungo teuh. Meuntée sadan duek-duek meuke teuk. Langét gohlom na, bumoe gohlom na, Tuhan ka na, pat geuduek lé? Langét gohlom na, bumoe gohlom na, Tuhan ka na, pat geuduek? Jaweueb di sidroe. Tanyong lé ureueng inong, "Ayah, hana seumayang lé, hana seumayang lé." Teungoh kupike Tuhan nampak lom, kibang seumayang. Allah hana peureulèe keuteum. Phon-phon wujud hartoe ada na zat Tuhan, dua qidam cit lam ka na kon dilèe tan. Keu lhèe baqa beurangkajan hana tan lé, di phon awai cit lam ka na hingga akhé. Di phon awai cit lam ka na hingga akhé. Mukhalafatuhu lil hawadis, teuma nyang keupeuet. Hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet, teuma keulimong qiyamuhu binafsih. Hana meuhajat po geutanyoe teumpat duek deungon teumpat éh. Teuma nyang keunam wahdaniyah neumoe sifeuet. Wajéb sidroe po geutanyoe bukon lhèe peuet. Maka sifeuet Allah walaupun hanjeuet meuribèe, 20 beujeuet, 20 wajéb, 20 mustahil. Nabi 124 ribèe droe, hana jeuet mandum, hana peukara. 25 beujeuet lah, bèk dua sagai. Adam sidroe, Muhammad sidroe, laén teungoh nyan mandum. Jadi nyang keupeureulèe beuet, Ibu, nyang berbahagia, ureueng syik lôn nyang meutuah. Ka. Inan teumpat teurimong seumayang. Keunan neupeumuliaan Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh Allah. Teumpat nyang sangat sakral, malaikat Jibril hana leupah keunan. Nyan jamé, jamé Allah. Keu lé Nabi Muhammad. Neupeungon lôn Jibril mangat seuleusoe buet nyoe, bèk sidroe lôn keunoe ateueh. Bèk Muhammad, lôn tuan 'oh noe batai. Lôn tuan peurintah intat gata sagai. Lôn hana peurintah tamong dalam, hanjeuet Muhammad. Teumpat nyan keu ureueng nyang na idhin jeuet tamong. Lôn hana idhin lôn tamong lôn peue hayeue-hayeue droe. Anco tuboh lôn Muhammad meutuah lagèe timah keunong apui. Meuleleh. Nyang geubatasi nyoe. Na teuingat tanyoe intat linto jameun nyoe? Intat linto jameun malam. Lheueh intat linto malam nyoe, malam singoh intat lé sigoe teuk apa ngon jak dom drien. Nyang watèe leupah linto dalam kama, droe na tamong. Peubuet droe-droe ni, ya, cawa buet gob. Keumalée gob, tengok keu inoe, gob di dalam deh. Tengok inoe, peunae teungeut malam ngoh tengok nyan. Nyan tamsé lé-lé lah, kan? Nabi Muhammad ka trok u dalam, berbagai bak teumpat nyang ka geupeuteunte lé Allah Subhanahu wa Taala, malaikat Jibril menunggu di luar. Ban trok bak teumpat nyan, hadirin berbahagia. Nabi Muhammad dari perjalanan meunoe macam geukalon melupakan yang lain-lain. Tuwoe geuilek lé ureueng Taif dipucrok ngon batée rom, seolah-olah tidak ada kejadian. Ya. Khadijah geucok pulang lé Allah, seolah-olah tidak ada masalah, terobati semuanya. Geucok pulang Abu Thalib, terobati sudah. Makanya hadirin berbahagia, watée taseumayang droe, watée ka susah geulisah malam, lé teukeujot siat batai han teungeut-teungeut lé, lakukanlah mi'raj. Ambil wudhu, salat tahajud, indahnya mengingat Allah Subhanahu wa Taala. As-salatu mi'raj lil mu'minin. Salat itu mi'rajnya bagi orang beriman. Watée Nabi geuingat keu Allah, nyang laén teungku meutuah dipeutalo lé nikmat mengingat Allah. Maka Nabi Muhammad memberikan hormat kepada Allah dengan kalimat, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Allah menjawab salam Nabi, Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Neutamah lé Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Allah neupeugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, nabi-nabi laén lôn bi titel, lôn bi geular. Ibrahim Khalilullah, Musa Kalimullah, Isa Ruhullah. Gata soe, Muhammad?" "Ya Allah, lôn hamba Droeneuh yatim piatu nyang hina dina." Reundah that Nabi Muhammad, Teungku, tawadhu that, hana sombong meubeuôk keu Allah. Padahai kon jeuet geujaweueb Nabi Muhammad, "Soe gata Muhammad?" Masa hana neuturi lôn? Lôn kon panglima anbiya, ubena nabi-nabi keu lôn bos, droen pih nyang lantik Allah. Hana iduek ata nyan bak Nabi Muhammad. Bak geutanyoe dum iduek ata nyan. Hana turi kèe kah? Nyang kayém lam nanggroe nyan, kèe hana turi kah? Nyang meunyo neupeugah hana turi, habéh nyan. Hana turi bang, hana ka turi lom. Esok lewat laén, ka turi aju keudeh, habéh keu nyan. Mengakukan diri hebat that dia. Ya. Cicik ék nyang keu basa Aceh. Embong. Nyang keujeuet sabe teupeuingat bèk sombong, nyan pakaian Allah hana cocok ureueng nyoe. Nabi Muhammad meunyo geujaweueb jeuet kon geupeumbong droe, "Lôn ya Allah panglima anbiya," kan jeuet. Tapi pakon kheun, "Lôn hamba Droeneuh nyang hina dina ya Allah, aneuk yatim piatu Tuhanku." "Kalau begitu Muhammad, engkau cintaku, anta habibi." Makanya keunan lam zikir Teungku, "La ilaha illallah Muhammadun Habibullah." Habib. Luar biasa kan? Geubi derajat manyang lé Allah. Karena tadinya beliau tidak sombong. Maka neupeugah teuk rahsia lé Allah bak Nabi Muhammad. Na rahsia nyang geupeugah lé Allah Teungku bak Nabi Muhammad nyang han jeuet peugah-peugah. Pajan singoh rahsia nyan? Singoh watèe ka seuleusai donya nyoe, di akhirat singoh baru jeuet buka rahsia nyan. Dibawa oleh beliau. Mampu rahsia nyan? Pane tateupeue nan mantong rahsia geutanyoe ureueng. Meunan tateupeue hebat that tanyoe. Cit hana geupeugah lé Nabi. Pane tateupeue. Nyoe rahsia nyoe Muhammad han jeuet peugah-peugah sapat. Hana geupeugah Nabi. Tanyoe hai tatheun. Keuneuk peugah lé, nyoe rahsia, nyoe peugah bak kah sabab ngon dua teuh. Na deungoe? Hai deungoe hai. Jeuet keu peugah keudeh. Nyoe keu peugah bak kah sabab ngon. Nyoe peugah bak sapat. Pulan, pulan. Mantap mungkin mi dipeue. Nyan rahsia peue cit? I Nabi teutap han geupeugah, singoh baru tateupeue Teungku. Malam nyoe meusidroe na tateupeue. Geupeugah mantong na rahsia, peue asoe hana geupeugah. Kon saban lagèe ureueng peugah, "Hai, droen na surat saboh dari ngon ideh beuh." Mampu asoe. Kiban cara neuk teuh belum geubuka ata lôn. Enteuk baca keudroe lah. Nyan hana tateupeue Teungku rahsia nyan, asoe rahsia nyan. Watèe nyan Allah Subhanahu wa Taala geupeuwajéb seumayang keu Nabi Muhammad 50 watèe, itu kalimat pertama nyang peureulèe neuingat. 50 waktu. Dan Allah tidak akan menggantikan kalimatnya. Nabi Muhammad geuteurimong dan geuteurimong juga untuk umat ka geuakui lé Nabi Muhammad. Nah, kemudian ateueh saran Nabi Musa geujak lakèe kureueng. Geujak lakèe kureueng lé Nabi Muhammad, geupeukureueng lé Allah, geupeukureueng sigoe ék limong, sigoe ék limong. Sikureueng goe teuk ék keulai Teungku. 45 watèe kureueng. Maksud daripada hana geuubah kalimat pertama peue? Pahala teutap 50 watèe. Nyan muphom jih. Geupeukureueng teutap geupeukureueng, tapi geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala lagèe 50 watèe. Allah tidak merubah kalimat yang pertama. Geupeukureueng jumlah sagai. Hana geupeukureueng nilai pahala. Kiban sayang lom Allah keu Muhammad dan keu geutanyoe. Geusaran lé Nabi Musa nyan kon dongeng Teungku, cit hadis cit nyan, taék keudeh Muhammad talakèe kureueng beu treuk. Umat gata ubit-ubit, umat lôn rayeuk hai peubuet binan. Peulom umat gata ubit beu-o lom, beu-o. Watèe tinggai limong watèe teuk mantong geuyue cit. Hai taék keudeh sigoe teuk. Geuseuôt Nabi, han tajeuet lé Musa meutuah. That jai ka geupeukureueng. Sang malée teuh talakée kureueng sigoe teuk, lôn takot kupeukureueng biet-biet meuhana taseumayang, nyan nyang ka palon. Tapi meunyo geuék sigoe teuk biet-biet nyan deungoe, meusé geupeukureueng teuk, beukacok keudeh kureueng mandum Muhammad, tinggai taseumayang nol waktu. Meusaban teuk tanyoe ngon awak jih. Awak pajoh-pajoh naleueng. Kiban cara tapeumulia, tapeumulia droe deungon awak nyoe nyang pajoh-pajoh naleueng. Ikheun lé ju lé kaméng lé leumo, peue nyang ka hebat that bak kah? Ci kah. Mantong hebat kèe keu lé leumo. Ikèe jeuet kapajoh lé kah, kah jeuet kapajoh ikèe. Ikèe bloe asoe meukilo, awak kah na teuh bloe. Lé keu awak nyan dah. Ka keuh hana peukureueng lé mi. Ideungoe lé ureuëng bak seumayang, biet-biet Nabi meutuwah, han geuék sigoe teuk. Nyang keujeuet, tulông bagi-bagi informasi lah keu ngon-ngon nyang hana jak. Neupeugah that, geupeugah di Teungku Yusri beuklam lam ceuramah. Nabi Muhammad nyang lakée kureueng seumayang, sikureueng goe sagai hana jadi 10. Mangkai deungoe lé, mangkai peue ka peugah bak lôn. Hai, berarti meunyo geuék 10 hana lé seumayang, berarti sikureueng mantong na seumayang, kalon kah hantom bée ka peubuet seumayang. Ka pike kah kadang 10 goe ék. Tolong bagi informasi buat teman-teman lah. Jadi hadirin berbahagia, yang paling penting inoe takaji tanyoe teungku. Kon masalah jumlah watée seumayang, jameun kon ka neudeungoe lagée peugah Pak Geuchik meunan cit ata ka jeuet teuh. Tapi nilai kemurahan Allah, soe leubeh murah Allah ngon hamba? Murah that Allah. 50 watée le kureueng ngon tinggai, hana keujadian lam donya teungku teutap meubloe barang le kureueng, le kureueng ngon tinggai, hana. Pasti kurang sedikit lah. Meuseu tanyoe putra tamukat, tamukat jakrong sikrek, jak bloe lé ureuëng, padum sikrek jakrong nyoe? Hai, menurut merek ibu, nyang nyoe 500 ribée, nyang nyoe 300, nyang jih 1,5 juta. Nyang saboh teuk jih, nyan 30 ribée, Bu. Jakrong nyang gohlom tapakék ka keureuteng. Tiang mata teuh bak 500, mungkin menurut jangkauan. Lôn galak bak 500 nyan, hana masalah, Ibu, tacok. Mana kureueng? Ai, neulakée. Meu-30 ribée hanjeuet. Nyang beungéh ureuëng meukat jakrong nunggu, beungéh, dianggap tapulok. Padum neupeugah ibu, 30 ribée. Neupeugét keudroe neuh, neupakék aju. Neuwoe rumoh neubloe beuneuk, neucok-cok jakrong keudroe bèk neujak taho. Beungéh ureuëng meukat nunggu dianggap tapulok, karena tawaran tidak wajar. Padum jakrong nyan, 500 ribée. Meu-30 hanjeuet. Paléng-paléng untuk dikendali emosi, tanyong teuka. Pat tinggai, Bu? Ilôn awé-awé. Peue meunan mandum idéh? Beungéh gob. Tapi andai kata lakée meu-400, walaupun hai bi, tapi hana beungéh lah. 400 gohlom jeuet lôn tuan bi, Bu. Ya. Maksud keuneuk peugah, 45 watée ka geulakée kureueng seumayang lé Nabi Muhammad. Na pernah neudeungoe lé droeneuh bak pengajian bak gurée, atau meuteumé lam kitab bahwa Allah marah? Karena jai that geulakée kureueng. Na pernah neudeungoe bak gurée nyang teukeuseumeubeuet, Nabi Muhammad kok brat ureuëng nyang geudeuek lé Allah. Sampai 2 thon geuikat langét. Gara-gara geuyak nyet-nyet seumayang brat that. Ndak ada keterangan. Begitu murah Allah, kasih sayang terhadap hamba. Apalagi yang kurang putra lom kureueng keu putra. 50 watée geuyue seumayang, 45 watée ka lheueh geupeukureueng, pakon tapeukureueng watée lom meucab that. Nabi Muhammad keudéh u langét geujak lakée kureueng seumayang. Idong bak neuduek-duek bak poh jaga kan peukureueng seumayang inan. Paki singoh di akhirat. Salat neupeugah bak aneuk miet, neupeugah nyan wajéb, wajéb nyan hana enteuk aneuk neusayang seumayang, bèk enteuk bu sabe lôn peugah lam ceuramah lôn. Hana sie aneuk manyak ubit-ubit nyang mantong beu pajoh-pajoh bu, payah tarayu-rayu, bila peureulèe payah tasuleueng. Aneuk miet ka teuka SMA nyang putek tanyong bu. Seumayang ka lheueh boh até, gohlom mak seumayang lé aneuk. Meunyo bu hana payah tatanyong, asai duek itu pakanan. Geuyue lé Nabi. Yue seumayang aneuk gata, geupeugah lé Nabi. Umu 7 ka jeuet tayue. Bila peureulèe mè meunasah. Mè u meuseujid mangat biasa. Maka aneuk miet gohlom mukallaf teungku, nyan teuneumè aneuk miet bèk neupeudong nireng droeneuh, aneuk manyak ubé kaca minyak angén, pih ka neupeudong nireng. Aneuk miet keudéh u likot keudéh dan neujaga. Beuteurtib, bèk meuganggu gob seumayang, bèk mayang-mayang, bèk karu-karu, neupeuingat beukaim. Aneuk miet jeuet tamè bak teumpat lagèe nyan, mangat tu'oh. Meuninggai tanyoe teungoh tamè mè nyan, singoh basa-basa tinggai aneuk miet. Lôn sabe geumè lé abu keunoe, geumè lé ayah lôn keunoe. Mangat teubiasa. Meunyoe meuseujid jeuet tamè, ho jeuet tamè u laôt. Tapi tajaga, bèk peukaru gob seumayang. Bèk neupeudong nireng, ya neugadôh aneuk miet, miet ya neugadôh, bèk neuba. Nyan payah tapeubiasa babôh lagèe nyan. Watèe umu 7, nyang ka biet-biet geuyue. Yue bak umu 7, peugah lé Nabi, "Muru auladakum bis-shalah wa hum abna'u sab'i sinin." Pajan geuyue poh bak umu 10. Nyan kan bukti keucerdasan Nabi Muhammad. Bèk peugah lé awak nyoe Nabi Muhammad melanggar HAM, Islam melanggar HAM. Peue HAM nyan? HAM nyang jeuet dipeugah tanyoe. Quran jeuet. Geuyue poh watèe umu 10. Nyan kan bukti keucerdasan Nabi Muhammad, hebatnya Islam. Muru auladakum. Yue seumayang aneuk gata, pajan yue seumayang? Watèe umu 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u asyrin. Poh awaknyan, aneuk-aneuk tanyoe, pukul mereka itu. Karena han tem seumayang. Pajan tapoh? Watèe umu 10. Ini bukti kecerdasan beliau, ada tenggang waktu antara 7, 8, 9, 10 tahun. 3 thon hadirin berbahagia geuyue didik aneuk miet. Ka 10 thon baru adak geuyue poh pih ka sanggob itheun poh. Maksudnya geuyue peurunoe-peurunoe lé. Sedikit pun tidak melanggar HAM. Sebab kon makna qital dalam hadis nyan, bukan makna bunuh, bukan membunuh anak, tapi memberikan pelajaran kepada anak. Peue kureueng Islam tuah. Tayue aneuk beugöt-göt tapeugah, "Neuk, seumayang lagèe nyoe cara seumayang neuk tapeurunoe." Ya. Dan tapeurunoe tanyoe jak-jak neuk tajak meunasah, ayah pih geujak. Akan manot anak, hadirin berbahagia. Karena tanyoe memang tapeubuet. Jadi istilah jih bèk peumanoe guda mantong lah, ureueng peumanoe guda hantai manoe. Nyoe keumeunyoe, hadirin berbahagia. Lagèe geuyue lé Nabi Muhammad. Bak Saidina Ali jameun, "Ayo kita salat sama-sama, Ali." Nabi duluan melakukannya, Ali geudong ngiring. Bèk lagèe Abu Thalib yue. Meunyoe Nabi Muhammad, dia geupeugah seumayang, geudong droe, baru geuikot lé Saidina Ali. Ya Abu Thalib laén lom. Kalon Ali geuikot seumayang Nabi Muhammad, kalon aneuk saboh teuk, yaitu Ja'far, ya. Geuhôi, "Ja'far, na lôn Abu, keunoe." Ali teungoh seumayang ikot Muhammad. Idong rot uneuen Muhammad. Lôn dong rot wie. Ma Abu pandang. Kuyue kah. Bèk ka iyue kèe-kèe. Nyan kaya Abu Thalib, nyang geujak trok singoh na ata nyan. Maté ureueng dong meunan pih na teumpat rujukan lah geudong rot Abu Leb. Keunan ureueng yue-yue aneuk, "Jak seumayang deh, bèk kabuet that inoe rumoh." "Man Abu?" "Kajak kah." Le that meunan ngon ibadat seumayang meuwakili, dumpeue meuwakili. Le that geuh nyan. Pakon hana seumayang meuklam? Ujeuen kok brat, geulanteue lom, hana jak-jak. Ujeuen hana payong. Meuklam na ka beuet, kok brat geulanteue. Hanjeuet tajak. Meutamé kitab, kitab-kitab itak. Kok jai alasan ngon dua. Tapi ban na pengumuman jak cok bantuan, bina masyarakat teubiet cok bantuan. Brom itu ujeuen, geurudok geulanteue maté lampu lom. Sidroe-droe leupah ureueng meunasah ngon. Situek jeuet keu payong. Helm, rok aneuk miet. Nyang keujadian daerah-daerah, apalagi ngon kon bak geutanyoe di Aceh. Keujadian di Aceh, keuneuk sinoe ngon. Pat di Aceh? Ya di Aceh lah. Tanyoe panyang di Aceh nyoe. Lhokawe. Nyang keujeuet ureueng chik meutuah nyang berbahagia. Ka geupuwoe seumayang lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngon meutuah, 50 watèe siuroe simalam nilai pahala, tapi limong watèe seumayang. Seumayang nyoe tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin, sibarang soe dipeudong seumayang, maka dia artinya mendirikan agama. Dipeudong, beuteudong. Ya, makna jih. Bukan mengerjakan salat, tapi mendirikan salat. Apa makna mengerjakan salat dengan mendirikan salat? Orang yang mendirikan salat, dia tetap akan menjaga agar salatnya tetap kokoh berdiri. Artinya, tidak goyah dengan pekerjaan-pekerjaan yang lain. Hana ipeurusak seumayang nyan lé buet-buet yang lain. Sesungguhnya salat itu menjadi benteng daripada atau tercegahnya perbuatan keji dan mungkar. Ketika seumayang ngon dua hanjeuet keu tameng untuk mencegah perbuatan keji dan mungkar, itu artinya salat yang dilakukan belum benar. Nyan meunan. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sibarangkasoe itinggai seumayang ka ipeureuloh agama. Agama bak droe jih nyan ka ipeureuloh. Sesungguhnya sabe-sabe tai seumayang, sungguh dia tidak beragama. Ka ipeureuloh agama. Kaum muslimin yang berbahagia, na ureueng tanyong, apakah semua salat menjadi tiang? Tidak. Sangat tergantung bagaimana kita membangun sebuah tiang. Kiban cara tapeugöt buet tiang nyang beuteugak. Meunyoe peugöt tiang bangunan, tentu saja butuh ilmu konsultan, konsultan bangunan, ureuëng nyang ka carông di bidang pembangunan agama. Nyoe meunyoe tapeugét tiang nyoe, nyoe ukuran, binoe panyang, meunoe model bangunan. Nyang kiban taboh peue beusoe taboh, bina behel ukurannya, semen adokan jih macam mana. Ikuti aturan konsultan, konsultan telah belajar ilmu bangunan. Agama, ikuti konsultan salat. Soe konsultan salat? Orang yang paling ahli di bidang salat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah peutunjuk umum oleh Rasulullah di bidang salat. Ini konsultan yang berbahagia, "Sallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat saya salat. Man pat tangieng seumayang Nabi Muhammad, gobnyan ka wafeuet keu bak Allah. Lihatlah dalam hadis, dalam kitab-kitab, bagaimana model salatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ra'a dalam hadis tersebut itu bermakna alima. Seumayanglah gata sebagaimana tateupeue lôn seumayang. Teupeue nyan dengan ileumèe. Carilah pengetahuan bagaimana Rasulullah salat yang sebenarnya, ikuti, jangan dibuat-buat dan jangan tampil beda. Dak jeuet beuna keseragaman di antara geutanyoe ayah dan ibu sekalian supaya tanyoe selamat dunia dan akhirat. Semua ilmu nanti ada tanggung jawabnya. Kiban geupeurunoe lé gurèe gampông droeneuh, gurèe gampông lôn, gurèe-gurèe alim ulama, terutama yang mantong udép uroe nyoe, itu pelanjut-pelanjut dari kemudian jauh sekali daripada amanah Allah yang dititip kitab kepada Rasulullah, Al-Quran, kemudian hadis Nabi, kemudian ada berbagai tabi', tabi'in, ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin, sampai ulama baba ureueng, ulama zaman, nyan mamandum teungku tidak akan sepakat, sependapat, seiya sekata menggiring umat manusia ke jalan sesat, tidak akan terjadi. Nyoe jaminan Rasulullah, "Inna ummati la tajtami'u ala dhalalah, fa idza ra'aitum ikhtilafan fa alaikum bisawadil a'zam." Maka sesungguhnya umat lôn, geupeugah lé Nabi, makna umat lam hadis nyan adalah ulama, tidak akan sepakat di dalam kesesatan. Manakala kamu melihat semacam perbedaan, ikutilah golongan yang mayoritas. Ini jaminan daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiban lazim nyang ka neumeurunoe ayah umi yang berbahagia, mari ikuti dengan benar supaya benar-benar salat ini menjadi tiang, hadirin berbahagia. Pakon penting that tiang? Mangat na pat iduek, mangat kong iduek peue-peue laén, hadirin berbahagia. Singoh di akhirat, pertama geupeuriksa di alam barzakh salat. Bak jeumbatan titian Siratal Mustaqim phon geupeuriksa iman. Ateueh dasar iman, maka kita melakukan salat. Pakon gata taseumayang? Geuyue lé yah lôn. Nyan hana beutôi. Pakon gata seumayang? Geuyue lé teungku imum, salah. Peue dorongan gata taseumayang? Itu perintah Allah. Ateueh lôn meuiman kepada Allah. Nyang meunan ku, maka bak pos di akhirat singoh teuh tanyoe bak Allah. Begitu mizan sudah kali terjadi mizan, geuyue jak tanyoe bak tutoe, hadirin berbahagia. Nyan bak tutoe nyan leubeh kureueng tujoh boh pos keutempatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan pos pertama, kedua, ketiga sampai terakhir talakée bak Allah, tanyoe beuseulamat teungku meutuah. Pos-pos nyan geujaga keutat that lé para malaikat Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng awai nyan dasar-dasar laba lagée nyan, teungku, ureuëng awai geukheun bak mik enteuk meugrib dan kamat. Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Titi haloh lagi tajam, neumeudoa, oh Nabi, bék meusireut tapak gaki. Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, inan neupreh, oh ya Muhammad, doa seulamat keu kamoe neubi. Inan bahaya that teungku. Nyang kon mulus lagée tutoe bak geutanyoe, macam-macam teungku meutuah bala geupeuduek lé Allah. Na malaikat geutarék-tarék geutanyoe. Geusumpom lam apui neuraka. Bisa jadi lewat dari pos pertama, tersangkut tanyoe di pos kedua. Pos pertama geupeuriksa seumayang. Geupeuriksa puasa bak pos kedua. Pos pertama geupeuriksa iman, kedua peuriksa seumayang, geupeuriksa puasa, geupeuriksa zakeuet, geupeuriksa haji, geupeuriksa taharah, bersuci, manoe junub. Ideh peuriksa mandum. Yang terakhir, hadirin berbahagia, pengabdian terhadap orang tua. Menjadi bahan daripada ujian juga, Singoh untuk menentukan geutanyoe apakah kita penghuni syurga atau neraka. Masalah ureuëng syik brat that-that, Teungku, brat that-that. Maka ureuëng syik lôn nyang hadir mandum, semua mandum geutanyoe nyang hadir na mak na yah. Meskipun sudah tidak ada lagi yang pernah tanyoe, pernah na mak, pernah na yah. Meunyoe mantong na santuni, bék neusakiti, neujaweueb panggilan dengan bahasa yang santun. Meskipun kadang-kadang, enteuk peugah haba ureuëng syik menjengkelkan geutanyoe, maklum, ketuaan mereka yang membuat mereka demikian. Maklum, ureuëng syik kadang-kadang teuka tuha ka brigand geuh. Sabarlah. Hadirin yang berbahagia yang lôn tuan muliakan, 10 boh aneuëk. 10 boh aneuëk, hadirin berbahagia, kadang-kadang 10 boh aneuëk geujaga lé sidroe mak i rumoh. Geubi nafakah lé sidroe ayah, hadirin berbahagia. Sidroe ayah nyang jaga, hadirin berbahagia, sidroe ayah. Sidroe ayah nyang jaga 10 boh aneuëk. 10 droe aneuëk geujaga lé sidroe ayah, geusantuni lé sidroe mak i rumoh keutika ayah jak mita rezeki, hadirin berbahagia. Tapi nyang peureulée lôn keuneuk peugah adalah, aneuëk 10 boh, watée sakét mak, hai jaga aneuëk padahai 10. Aneuëk 10 boh, watée ayah ka gasien, hana soe santuni padahai 10 boh. Diabaikan ureuëng syik. Pakriban naseb ureuëng syik, geujak u blang meunyoe peutani, i kantô meunyoe peugawai, meunyoe bawahan, ideuek-deuek lé atasan, geukeureuja bak gob i peukan, geutarek becak ngon dua, ideuek-deuek lé gob. Demi anak. I laôt meunyoe neulayan. Lam krueng meunyoe ureuëng peutani tambak. Semua-semuanya demi anak. Bék tadeuet. Minta maaf kepada orang tua. Ureuëng syik pun droeneuh gohlom teuntée 100 persen salah aneuëk. Meunyoe droeneuh awai hana meungabdi keu mak ngon keu yah, hana neulakée amphon dosa bak Allah, neupeurbaiki nyang salah dan silap, neuteumé rasa aneuëk droeneuh peusakét até droeneuh geupulang lé Allah, supaya kita tahu rasa bagaimana. Lakée amphon dosa bak Allah Subhanahu wa Taala, meuseudeukah beuleu-leu niet keu ureuëng syik. Hana faedah harta mandum ngon dua. Meuseudeukah. Ya Allah, nyoe pahala 10 boh sak seumé nyoe lôn wakaf keu meuseujid ateueh nan bunda lôn nyang teucinta. Ya Allah, lôn peugét saboh teumpat udhu nyoe keu teumpat keu dayah nyoe, ya Allah. Nyoe, ya Allah, seudeukah lôn bulat keupada ummi lôn nyang teucinta, keupada ayah lôn nyang teucinta, kalau mereka sudah tidak ada. Mantong udeb na péng, mantong teuga geuh péng pih leubeh droeneuh. Droeneuh jak umrah, neupeugah jak umrah, "Ya ummi, tajak umrah, ya." Mangat seunang até ureuëng syik. Paih ridha mak geutanyoe ngon yah keupada geutanyoe. Akan ridhalah orang tua kepada kita sekalian. Supaya teumeureubagai singoh si akhirat seujahteura geutanyoe nyoe mandum, karena ridha ureuëng syik peunteng that-that dalam kehidupan, ya. Bék sagai neudeuet, aneuëk-aneuëk lôn meunan cit. Tameulakée bak mak ngon bak yah tangieng keumampuan mak ngon yah. Na mampu han nyang talakée nyoe. Sidroe yah na péng dan sebagainya. Nyan sang lôn mandum yah cit hana payah talakée keudeh. Meunyoe ka peunteng, ka cocok, geujok. Keubutuhan sesuai dah. Nyoe aneuëk ka rayeuk, nyoe dunoe sesuai, geujok. Bék tanyoe SD pih, mantong glah sa SD, ayah bloe honda saboh, keupeue apoh aneuëk? Oh, ka wajar. Ureuëng kaya, ka wajar aneuëk pakai honda, pakai honda. Ka wajar aneuëk pakai moto, pakai moto, meunyoe memang na keumampuan. Tapi meunyoe hana aneuëk lôn meutuwah, bék tapaksa ureuëng syik tabeubani ngon hal nyang han geupikul. Weueh ureuëng syik. Peue lom tadeuet-deuet gara hana geubloe honda aneuëk meutuwah. Nyang peunteng ék geubi bu dua aneuëk tapajoh. Geujok peundidikan keupada tanyoe donya dan akhirat. Sayangi mereka. Bék neudeuet-deuet. Nyang mantong udeb meungabdilah. Nyoe seulalu payah tapeugah dalam ceuramah. Karena akhé-akhé nyoe macam beurita koran nyang poh ma, poh, nyang poh yah, nyang hardik. Subhanallah, ya. Bunda ngon ayah peumulia sabe, bék tutoe até ureuëng nyan bandua. Bunda ngon ayah peumulia sabe, bék tutoe até ureuëng nyan bandua. Yoh mantong udeb tatueng-tueng até, meunyoe hana lé beutatem sabe takirém doa. Yoh mantong udeb tatueng-tueng até, meunyoe hana lé beutatem sabe takirém doa. Ingat yoh manyak gata boh até, geuhiroe sabe beungoh ngon seunyang. Ingat yoh manyak gata boh até, geuhiroe sabe beungoh ngon seunyang. Mubé ôk sakét sijantong até, susah bukon lé ayah ngon poma. Mubé ôk sakét sijantong até, susah bukon lé ayah ngon bunda. Ridha Rabbi fi ridhal walidaini, wa sukhtuhu fi sukhtihima. Ridha Allah tergantung kepada keridhaan kedua ibu bapa. Murkanya Allah tergantung juga kepada kemurkaan kedua ibu bapa. Semoga saja Allah geubri kekuatan, kesabaran dan ilmu kepada geutanyoe untuk pandai dan mau mentaati dan mengabdi kepada kedua ureuëng syik geutanyoe. Seraya mari kita ibadah kepada Allah. Mari kita mencintai Rasulullah dan agama yang beliau bawa. Mari selalu geutanyoe hati berbahagia patuh semua perintah Allah, menjauhi semua larangannya. Mari geutanyoe berbuat baik kepada orang tua masing-masing, sehingga keberadaan tanyoe siat sapoe teuk lam donya, Allah ridha, maka Allah akan merahmati, pada gilirannya Allah akan geubri syurga kepada geutanyoe bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu, lakasy syukru, wa lakal mulku, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma stajib du'ana fasyfi mardana warham amwatana. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li masyaikhina wa liman hadarana wa liman ghaba anna wa li sairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha birahmatika ya rabbal alamin. Allahumma ansur man nasarad din. Allahumma a'izzal Islama wal muslimin wa adzillal kuffar wal munafiqin. Allahumma ij'alna min awliyaikal muttaqin wa la taj'alna min a'daikal la'in. Allahumma sallimna wa sallim aidan ya Allah ikhwananal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fi Palestin min saltati Yahudi wan Nasara. Fansurna ya Allah alal qaumil kafirin. Fansurna alal qaumidh dhalimin. Fansurna alal qaumil munafiqin. Fansurna alal qaumil murtaddin. Fansurna alal qaumil mubtadi'in. Allahumma la tada' fina syaqiyyan wala mahruma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Rabbana taqabbal minna du'ana wa salatana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Rabbi maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. Bismillah, alhamdulillah rabbil. Amin, amin ya maulana, amin. Ajibna min sautid da'in, kama ajabtal mursalin, Muhammadin sayyidil jamil, sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Wasallim wa radhiyallah. Terima kasih keu gurée, teungku, bapak ibu sekalian nyang ka lheueh preh dakwah sampai selesai ngon doa, semoga manfaat na faedah geutanyoe bandum. Kureueng salah karot cupa gasa lôn tuan, kepada Allah lôn lakée ampôn, kepada para pendengar lôn lakée maaf, bri tatamah. Billahi taufiq wal hidayah, wa biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.